start the series off. It was the first map. They won 13-8 there. Fnatic have never been the best team in the world on this map. Loud certainly have for a period of time, but it's all about the here and now. You can't be living in the past. Boaster close to the corner here, but he's got a crossfire set up. Him and Leo. Leo backing away. Spotted out and heard, but there we go. Back to the rest of the team here. No swing. Tucked to the corner. There was no swing, no attempt at a trade. Dashing forwards into the smoke. Boaster's just ignoring him. Doesn't want to try and take a piece out of Aspas, but Aspas certainly does. Straight into mid. Carved open. An area of the map now, but the anchoring positions of the Fnatic players is going to be really quite difficult to chew through. Do they really want to attempt this? Looks likely, yeah. Chronicle's positioning, immaculate almost. The positioning of the smoke just playing inside of this one, and Loud are really slowing this down now. You can tell that they are aware Fnatic are going to have responses to everything they do, so they've always got to pump the brakes a little and wait for that to happen. Shots going wide. Still got a dash though. Durka wants another go at things. Can't quite land them though. What is 2 years up to? Less in the meantime. He's in the spawn. Less in the meantime found a kill on Chronicle. It's all just down to Alpha, and they're waiting for him. Yeah, I mean, they just sent the spike to A and trapping Alpha in his box. That is a gorgeous pistol round from Loud. I was a little concerned when the first player falls to Boaster hiding in market and Aspas wasn't ready to capitalize, but I think that just shows you the respect that they have for Fnatic. Aspas is thinking, well, if I swing here, you know, Leo, I'm going to be opening my back to Leo. There might be Chronicle facing from market. So he really takes his time, slows it down, and makes sure that the dash into the smoke puts Boaster in a horrible spot. If this is the level of patience and diligence that Loud are going to bring to the game, we might genuinely have a revenge game on our hands. There was definitely some questions about, you know, the map pool and the direction it went in, at least in my mind when I saw it, because I thought, you know, Loud a chance to go onto Haven. Durka. Certainly. I mean, cheeky. That's what Marla was saying as well on the desk, and yeah. I agree. They've just looked phenomenal on Haven, but this is a map that historically Fnatic have had at the bottom of their pool. Not the very lowest, but towards the bottom. Does that mean anything? Oh, for Fnatic, that's still a very good map. I mean, exactly. That's the problem. It was towards the bottom of their pool when they played at lock-in, and like I said, take flight. Fnatic were able to find the win there, but it wasn't this mirror matchup. At that point, you had Sadek playing the Viper. They were playing Viper Omen. Yeah, changes. Yeah, very different. Having Cowanzine back in the Sova and playing this standard composition, Loud have got great ideas. Real taste as well of the caution that's being delivered into these with the eco round. Oh, up against it, Loud. Don't want to misstep. They don't want to give away any of these advantages. Plan starting to go down here, but they set themselves up. Worrying for us. Has full utility and a paranoia for both. คือถ้าว่าพลังเจออะไรก็ไม่น่าจะมีผลในวันนี้สวัสดีครับทุกคนกาฟิลเควินณัฐนนท์2002 Triple Life ชนะวินณัฐนนท์เจอยังไงก็ไม่มีผลไหมถ้าถามว่าทีมไหนมีโอกาสแชมป์มากที่สุดถ้าว่ากันตามเปอร์เซ็นต์นะยังไงก็Fnaticฟอร์มทำมาดีมากถ้าไม่ได้แชมป์รายการนี้ถือว่าน่าเสียดายสุดๆไม่แปลกๆขอฟังเสียงตัวเองแป๊บฟอร์มทำมาดีมากถ้าไม่ได้แชมป์รายการนี้มันแปลกยังไงนะit to come to him. He's not going around hunting stuff เรียบร้อยกลับมาละดีขึ้นยังดีขึ้นยังไหนบอกสิว่ามันดีขึ้นยังถ้าดีขึ้นแล้วบอก1อ่ะตายแล้วอย่างนี้เดี๋ยวนะแย่แล้วแหละทุกคนประเด็นคืออะไรรู้ป่ะมันมีคลิปนึงที่อัดไว้แล้วไม่ได้ปราบพอดีแย่แล้ว So distracted potentially by Les, who's been brought down to half, trying to take fights against Alpha. คลิปเสียไปเนี่ยอัดไปอีกแล้วอัดไป3 รอบแล้วรอบที่แล้วเผลอกดลบลืมปรับแน่เลยว่ะ1-5 ฟอร์มแชมป์
โดนไป0-3แพ้วินโบนัสตั้งใจดูแข่งตั้งใจดูแข่งรายการนี้ And on the pistol and the bonus, that's both market. That's been the area where they're putting the นี่เพิ่งจะรอบแรกเองสายบน They chose to try คู่ที่ตึงที่สุด between Boaster and Leo on the pistol, and here you see ตึงเปล่าวะ just the isolation. They know that Leo's around. Aspas gets pinged up, and it doesn't matter. They just force the fight anyway and win it. I don't think Dirk is expecting that duel to come to him as quickly, to be honest. I think he's expecting Aspas to be. มันคือ reaction ที่กล้องจะจับถ้าทำ What a great start for Loud on their attack side. ว้าวอ่ะมันว้าวอ่ะ Away from the no command for Loud, he can start farming up some of these orbs. Might not be the goal in mind though. Spikes on Sadak, so hoping to try and get through this one without using too many ults. Earn it through this one. Flood attempt, running right around the corner here. Guardian in the hands of Boaster. He's lit up. Not the greatest fight to go for there. He was hoping for a freebie, and wow, either side here. Fnatic getting picked apart. Ooh, that's a bit awkward, yet still lands it. ความเหมือนมีความเชื่อมั่นในโอดินอยู่นะด่านนี้นะ Looks like a bit of a misstep there, but the Nano Swarm going towards heaven and the Mollies pushing away anybody that might be playing inside the smoke. มา ตัวท็อป with the Guardian like he did on Haven earlier in this tournament. This one should be sealed up. เผลอๆคู่นี้อาจจะซ้อมกันเยอะก็ได้นะตอนที่แข่งตอนแข่งลีกคู่นี้อาจจะซ้อมกันเยอะด้วยความที่อยู่คนละโซนแล้วเขาไม่เจอกันตอนแข่งลีกอ่ะเขาไม่เจอกันใช่ไหมทีเนี้ยน่าจะเป็นคู่ที่ซ้อมกันเยอะตัดภาพมาโชว์ความแม่นไป2หัวตัดภาพมา Fantastic beginning. Aspas is not. Oh, he just ยิ้ม managed ออกเลย to he's kept his gun into it. The bank is just unbelievable for Loud here. And not just that, the game simplifies when you win the opening rounds as heavily as this. They have a no command online now, and they know that Alpha with his lockdown is more likely to be playing retake on these sites. I wouldn't be surprised at all for Sadak to just read into this situation and have a very simple flowchart-esque idea of how he wants to approach this round. Now, as it happens, Alpha is not playing fully. มันเพิ่งจะเริ่มใจเย็นมันเพิ่งจะเริ่ม But he's playing outside of the วันหนทางนี้ยังอีกยาวไกลอ่ะ The mind games are going to happen with both of these squads though, because if Sadak expects them to be playing offside, maybe doesn't pop the null command, but it still comes through and it is going to. แล้วตีแบบนี้พลิกไม่ได้แล้วครับโดนสแกนเดอเก้หัวแตกไม่พักเลยว่ะเอแล้ววันนี้ตั้งใจซื้อออฟมาแล้ววินนี้สำคัญมากๆสำหรับฟนาติกเพราะว่าถือออฟมาด้วยแล้วตัดถูกบอมด้วยถือออฟมาตัด A ถูกบอมด้วยนะWhich is why they're clearing him. ทำมิ่งนี้ท่านได้แต่ใดมาเศร้าไหมเราเป็นคนที่เห็นภาพอะเศร้าแทนอะเล็งตั้งนานไม่ออกหันกลับไปเท่านั้นแหละเอาแล้วว่ะการรีเทคครั้งนี้กลายเป็น4-3แล้วโดนสแกนแบบนี้อ้าวสโมกเดียวจบไปเลยการรีเทคครั้งนี้ว่ะI think the awareness to be able to clear out less is also absolutely crucial. ช็อตเมื่อกี้มือคือแบบเนี่ยช็อตนี้เลยโอ้โหหันกลับพอดีมันเลยเป็นการรีเทคที่แบบได้เลยอ่ะถ้าเมื่อกี้เลสไม่ตายนะมันจะแบบภาพจะเปลี่ยนเลยอีกหนึ่งวินที่แบบได้มาเพราะไทมิ่งเลยนะสำหรับ Fnatic 4 is already good for Loud on the attack side and they have so many more opportunities. Bank that was built up that you were talking about prior, plenty more money. คือถ้าไม่สโมกมันก็กลัวออฟไงเข้าใจแหละช็อตเมื่อกี้อ่ะฝั่งตรงข้ามเขาเอาออฟล็อกกันดิทามมิ่งจัมพีคเมื่อกี้ไม่ได้ยิงง่ายนะใช้ได้นะใช้ได้เลยช็อตนี้ใช้ได้เลยชิงไทมิ่งไปบลาย3อีกครั้งกับช็อตชิงไทมิ่งของ Fnatic แรงกดดันตอนแรกนี่บอกเลย Fnatic รับเต็มเพราะว่า 0-4 นะแต่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็น 2-4 ปั๊บรู้แล้วตัวสุดท้ายอยู่นี่แต่มันไม่คุ้มหรือเปล่า
Loud had some players very close to ultimates in that round. ไม่เอา They've been able to take A main control. คือ Fnatic ไม่ได้รวยส่วนลาวก็ไม่ได้จนการแรกอาจจะไม่คุ้มถ้าปล่อยเขาเซฟแล้วเราเก็บไว้เก็บเงินไว้แล้ววินหน้าอาจจะเวิร์กกว่าในวินนี้นะดูยาวครับดูยาวยันจบน่าจะยันจบเปเปอร์เล็กนะยกเว้นพูดไว้ก่อนเลยว่ายกเว้นคู่เปเปอร์เล็กจบช้าเกินไปแบบจบ8 โมงครึ่ง 9 โมงอย่างเงี้ยอาจจะไม่ไหวเพราะว่าฉันมีงานต่อตอนเช้าแน่นเหลือเกินไม่ต้องนอนแล้วชีวิตนี้นะตอนนี้นะดูวัชปาร์ตี้เสร็จปุ๊บมีถ่ายงานต่อนะ 9 โมงยาววันนี้ยาววันนี้จะเป็นวันที่ยาวมากๆวันหนึ่งMore critically as well, you're really stopping that snowball that you were talking about because you get that early lead of Loud, you start building. เฮ้ยช็อตนี้มันคมจริง You're looking at an unbelievable attack side. You're able to just really use them one after the other. คมจริง Get a string of rounds going, but it's been shut down at just the right moment. เฮ้ยเวลาที่เรารับงานเยอะมันไม่ได้แปลว่าเรารวยมันแปลว่าอะไรรู้เปล่าแปลว่าเราไม่มีจะกินยังไงล่ะเราเลยต้องรับงานเยอะขึ้นอ่ะเข้าใจไหมไม่เคยดูพวกเวลาดารามาพูดเหรอว่าถ้าเกิดหายไปจากวงการอ่ะให้รู้ไว้เลยว่าช่วงนั้นอ่ะคือช่วงที่แบบมีจะกินอ่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกงานเยอะงานโฆษณางานนู่นงานนี่เยอะไปหมดให้รู้ไว้เลยนะอันนั้นคือลำบากแล้วเริ่มชีวิตเริ่มลำบากไงเลยต้องทำงานเยอะขึ้นไงมันคืออย่างนั้นนะมันไม่ใช่รับงานเยอะแปลว่ารวยนะงานเยอะแปลว่าลำบากแล้วเริ่มแล้วนอนมาเต็มที่ครับนอนมาเต็มที่เตรียมแล้วเพราะว่าออกงานมันต้องใช้สติครบถ้วนถ่ายงานมันจะไปแบบมึนๆไม่ได้โดนไป2 วินเริ่มช้าลงเลยเห็นปะคู่เปเปอร์เล็กมีโอกาสพลิกครับมีคู่นี้ก็มีมันมีหมดทุกคู่อ่ะทุกคนมันมนุษย์อ่ะอ้าวโอ้ยช็อตนี้มุมที่คาดไม่ถึงแซดแท็กบอกว่าไม่เคยคิดจะเล็งมุมนั้นเลยเช่นกันครับโอ้ใช่ถ้าว่าจริงๆนะกาแฟต้องเข้าแล้วแหละจริงช่วงนี้ปกติไม่ค่อยดื่มนะแต่ถ้าเป็นช่วงอย่างนี้ก็คือก็ได้อะก็ได้หมดอะก็ยิงโดนเฉยแล้วก็ยังดีแล้วเหมือนจะชุบไม่ได้เพราะเป็นมุมที่ชุบไม่ได้นะครับแล้วช็อตนี้ก็ยังเข้าไซด์ไม่ได้แล้วโบสเตอร์มาในจังหวะที่ดีมากยังเข้าไซด์ไม่ได้เวลาก็จะหมดแล้วเข้าได้ไหมเข้าได้ว่ะโอ้อย่างนี้ได้วางแน่ๆละได้วางแน่ๆแล้วไม่ตัดได้ตัวหนึ่งครับเป็น1-2โคเอนซินวิฟไปช็อตหนึ่งบางกันเราจะได้ดู1-1บีบหัวใจเมื่อกี้ And the player that ends up having the play to win the round there with the weirdest chaos เริ่มมานะภาพเริ่มกลับมาจากตอนแรกที่แบบโอ้โหใครที่เข้ามาดูตอนแรกแล้วเห็น 0-4 ก็คือแอบเรียกว่าไงดีประหลาดใจอ่ะ and he's giving info and comms throughout the whole round about where these players are positioned and where they're shooting him from. Loud can't start walking into sight becauseทำเอาไปเลยโดน3 วินรวดฟานาติกโดนไป4 วินรวดไม่ทำเอาลาวโดน3 วินทำเอาเลยแล้วโฆษณาแรกก็เข้าเลยทันทีขอบคุณนะครับใครที่ไม่โดนโฆษณาหรือถ้าโดนโฆษณาแล้วได้ยินข้อความนี้ก็รบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะครับเฮ้ยฉันว่าจะมีเรื่องจะถามเหมือนกันแต่เรื่องนี้ไม่กดโพลหรือกดโพลดีเดี๋ยวกดโพลดีกว่าตอนจบคู่นี้แล้วจะย้ายไปเป็นคู่2ที่เป็นเปเปอร์เล็กใช่ไหมฉันจะลองทำโพลดูซิว่ารำคาญโฆษณาไหมอยากรู้มันขัดฟิลไหมขัดอารมณ์ขัดฟิลไหมโฆษณาตอนไทม์เอาท์โฆษณาตอนพักอะไรเงี้ยอยากรู้เฉยๆคู่2ถ้าจบเร็วตี 5ไหมคู่2ถ้าจบเร็วตี 5ไหมแปลว่าอะไรอ่ะหมายถึงถ้าจบเร็วคู่2จะเริ่มตี 5ไหมหรือถ้าคู่2จบเร็วจะจบก่อนตี 5ไหมหรือยังไงวะเนี่ยถ้าฉันแข่งจะเอาน้ำอะไรไปกินบนสเตจน้ำเปล่าครับเพราะฉันเป็นคนพูดเยอะ
ตอนแข่งก็พูดเยอะแล้วพอพูดเยอะปุ๊บมันคอแห้งก็ต้องจิบน้ำเรื่อยๆBoaster, who's tucked himself into wine, used the paranoia very early on and repositions back to safety. Mid now, it's going to be the focus here, but Durka. Fnatic เลือกจะเอาออฟมาแทงช็อตนี้แล้วเจอเห็นแล้วเรียบร้อยเห็นแล้วเมื่อกี้เฮ้ยโยนปืนเพื่อทำลายกระจกว่ะไม่เสียกระสุนไม่ต้องรีโหลดเขาเห็นหรือเปล่าว่าเมื่อกี้ช็อตที่สแปมเมื่อกี้เขาเห็นหรือเปล่าแต่กล้องไม่ได้จับฉันก็เลยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ในการตัดของเดอร์เก้เราเหมือนจะไม่พลาดเลยแล้วโอ้โหแฟดมาโคตรสวยใครมันจะไปหันทันมันคือป๊อปแฟดระยะไกลโอ้นี่แหละแค่พอพูดแล้วมันไม่พลาดจะพลาดเลยเพิ่งพูดไปเองนะจังหวะการตัดไม่พลาดเหลือตัวเดียวล่าแน่นอนครับเพราะรวยมากแล้วฟนาติกแทงให้ก่อนเลย Finishing him off with the shockies. Okay. Durka was set at 1-5 before this round began and hits an astounding offer. อันนี้รอบ8ทีมเข้าไปจะเป็นรอบ4ทีมเข้าไปจะเป็นรอบไฟนอลครับถ้าชนะติดกันจะเข้า upper bracket ต้องชนะ3รอบติดถึงจะเข้าไฟนอลครับชนะรอบนี้ชนะรอบหน้าและก็ชนะ upper bracket ถึงจะเป็นไฟนอลโอ้เริ่มปวดหลังแล้วเนี่ยจริงนะหลังเริ่มมาแล้วนะช่วงนี้ไม่ค่อยยืดเส้นยืดสายหรือเปล่าขาดการออกกำลังกายสตรีมยันเช้าแล้วรู้สึกไม่ค่อยมีพลังในการออกกำลังกายโอ้ได้ทุกวินเปิดอย่างนี้คอมโบว่ะโดรนไม่ได้มีเพื่อหาข่าวอย่างเดียวแต่มีไว้เพื่อตัดคู่ต่อสู้คนนี้ไว้ใจได้ตุยก็ไว้ใจได้เช่นกันมุมอะไรวะวางบอมไปแล้วด้วยแล้วช็อตนี้ยิงสโมกใส่ตัวเองอยากจะยัดแต่โดนลีโอมาขวางไว้ได้ไม่ไหวแล้วตุยเหลือตุยคนเดียวแล้วเหมือนจะหาเห็นขามุมนี้ได้อยู่นะคนที่อยู่บนเจนเห็นคนที่อยู่เฮลแต่คนที่อยู่เฮลไม่เห็นคนบนเจนนะAnd for Fnatic to recover that situation after Loud had made a nice reaction, double pushing through heaven. ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าอุปกรณ์ไม่อยู่ที่ว่าลู่วิ่งหรืออะไรปัญหาอยู่ที่ว่าอยากจะลุกขึ้นมาทำไหมเอาจริงนะแค่ทำอย่างเงี้ยแบบยืดเส้นยืดสายอย่างเงี้ยทำทุกวันอะทำทุกวันทุกคนยืดคอยืดมันทั้งตัวแค่นี้แต่ไม่ทำวันนึง15 นาทีก็พอแล้วTake a look at that one back in a VOD review or something. Apply it to your ranked games. That's nasty. Money is still flowing. Enough for weapons on either side. Same smoke. They're having to back away here. A lot of noise being made. ไปแล้วยึดกลางไม่พักวินนี้เขาจะตั้งใจจะมากลัวโดนเดอร์เก้ตัดอยู่นะเริ่มรอบคอบมากขึ้นเห็นปะสิ่งที่โดนไปในวินก่อนหน้าเราเริ่มเรียนรู้และเริ่มรอบคอบมากขึ้นแต่สรุปคือวินนี้ฟนาติกบอกว่าไม่ตัดยืนอยู่บ้านดีเฟนส์แบบฟูลดีเฟนส์ทำให้เราต้องเสียทรัพยากรในการยึดพื้นที่ใกล้ๆไปเยอะทีนี้ถ้าเกิดว่าเข้าบอมไปได้จะกันรีเทคไม่อยู่ถือว่าเป็นทีมที่ไม่รู้อ่ะจะว่าฟนาติกพลาดยากอ่ะรายการนี้ดูดีมากค่อนข้างจะขาดทำรอบแรกไม่พอขออีกทีได้ไหมเนี่ยคือโอ้มุมนี้ที่เล่นมีคนเล่นไปแล้วมุมนี้ที่มีคนเล่นไปแล้วอ้าวลากไม่ทันกันเลยเอาหน่อยโอ้โหJust using Sadak as a piece of bait. Look at him running away all the way back around the main to try and connect.
ใส่เกียร์สุนัขอะเมื่อกี้แดดมาดิแดดมาไม่สนใจถือมีดวิ่งต่อแดดมาดิโอ้กับสกิลไม่มีไม่เป็นไรครับยังมีกระสุนปืนสำหรับทีมลาวมันเดือดเว้ยมันเดือดเว้ยไม่ยอมให้ห่างเลยเว้ยเอาจริงๆนะเดอร์เก้นะคือสไตล์ด้วยสไตล์การเล่นของเดอร์เก้เขาไม่ได้เล่นแบบว่าเขาไม่ได้เล่นแบบว่าโชว์ความแม่นแต่ถ้าเรามองดีๆอ่ะเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะพลาดในการยิงกับตำแหน่งที่เขายืนเพื่อจะสังหารศัตรูมันดีอ่ะเพราะมันโอเคมากอ่ะไม่ต้องโชว์เยอะแบบไม่ต้องอยู่ในตำแหน่งที่แบบโชว์ยิงไม่ได้แล้วตัวเองก็ตายไปอะไรเงี้ยเนี่ยคือขอแค่มีโอกาสได้ยิงแล้วรอดขอแค่มีโอกาสได้ยิงแล้วรอดโอ้ช็อตแรกพลาดไปโดนอัฟไฟเยอร์เลยตัด2ปุ๊บรวมไหมตามสูตรฟนาติกตัด3ตามสูตรฟนาติกปึ๊บแลบดูบีแลบดูอย่างนี้โดนเลสไปเลยไม่ใช่ครับไม่ได้บอกว่าไม่แม่นแต่ไม่พลาดแม่นครับแต่ไม่พยายามเล่นเข้าใจไหมเดอร์เก้เป็นคนที่แม่นแต่ไม่พยายามเล่นคือถ้ามันไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงแล้วตัวเองรอดแน่ๆเดอร์เก้จะไม่พยายามออกไปเพื่อให้ตัวเองได้ยิงแล้วก็เสี่ยงตายนี่คือเดอร์เก้นี่คือสไนที่แบบสไนสมองโตอ่ะปั๊บนัดเดียวยิงมาใช่ไหมยิงกลับสไนแบบนี้เป็นสไนที่เวลาอยู่ทีมตรงข้ามแล้วมันจะรู้สึกว่าถ้าทีมตรงข้ามเป็นสไนแบบนี้นะมันจะรู้สึกว่าแบบไอตัวนี้มันอยู่ไหนวะจะไปไหนก็กลัวครับเพราะว่าเขาตายยากแล้วเขาเล่นมุมแบบมุมเซฟมันเป็นมุมแบบมุมกดดันคู่ต่อสู้อ่ะแต่คนดูก็จะไม่ว้าวไงก็มีข้อแลกเปลี่ยนกันไปครับคนดูจะไม่ว้าวว่าแบบโอ้ยช็อตนี้โคตรแม่นเลยสะบัดไม่พักเลยไม่อะเขาไม่สะบัดเขาวางเป้ารอในมุมที่ดีถ้าเอาเรื่องผลการแข่งสไนแบบนี้น่าจะดีที่สุดครับรู้ด้วยนะว่ามีต่อแต่ไม่ไปแล้วยืนรอมุม2ถอยมาพอแล้วไปมุม3เนี่ยมันตายยากครับสไนแบบนี้คือสไนที่ตายยากแล้วกดดันคู่ต่อสู้ได้เยอะมากเพราะมันไม่ตายดูดิจ่ายสกิลไม่พักเลยคอนซินยิงแซนแฮกเหรอDrop to his knees. That's a spike out in the open, and there needs to be an attempt to really make this any sort of go of this. 50 seconds here. ไม่อยากรู้จริงๆว่าเดอร์เก้อายุเท่าไหร่ขอเซิร์ชหน่อยเพราะว่าสไตล์การเล่นเขาดูแบบหัวโตอ่ะว่างั้นเถอะเน้นแบบไม่เน้นโชว์อ่ะอายุ20เองเดอร์เก้อายุ20เองแต่เริ่มเล่นแบบกลืนเยอะแล้วอ่ะโอ้ยกลืนเยอะคนนิเคิลที่ว่าแม่นคอยซินแจกเม็ดมาดิจ่ายมาจ่ายกลับไม่โกแล้วยิงทะลุไป1หัวตรงไหนวะนะคอนซินเฮ้ยคอนซินยังแบกวันนี้ That's it, 6-6. What an incredible recovery. เดี๋ยวฉันไม่ได้บอกว่าออฟมังกรมันไม่ดีเรื่องความคมไม่คมฉันบอกว่าออฟมังกรมันไม่ดีเพราะมันบังจอด้านขวามันไม่ได้เกี่ยวกับความคมดิคมมันคมมันอยู่มันคมมันไม่เกี่ยวแล้วปะวะเดี๋ยวอันนี้เขาตั้งใจที่จะชุบเพื่อเอาเลือดหรือเปล่าเขายืนรับอย่างนั้นคือเขาต้องการจะเอาเลือดหรือเปล่าAt least I assume it was. Yeah, I mean, I was assuming it was deliberate, but yeah, maybe not. เรียกชั่นมา
Cheeky. 200 IQ. That is it for the first half, of course. Let's send it down. อ่ะพักแล้วพักครึ่งแล้ว half time ใช้ได้เลยป่ะชอบป่ะจริงเดี๋ยวจะให้ดูว่าหลายๆอย่างอะทำไม Fnatic ถึงเป็นทีมที่ฟอร์มแชมป์เนาะคือไม่ใช่ว่าทีมอื่นสู้ไม่ได้เลยนะลองสังเกตนะว่าจังหวะการสู้จังหวะการวัด1-1อะไรเราสู้ได้นะไม่ใช่สู้ไม่ได้ครับแต่ความเป็นระเบียบวินัยต้องยอมรับจริงว่ะเฮ้ยต้องทำบ้างเหรอทำบ้างทำแล้วมันจะช่วยอะไรเหมือนแบบหมุนไหลอย่างนี้ไหมตอนเด็กๆฉันเล่นเป็นออฟบาร์แล้วพอเริ่มแก่ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นออฟเชิงครับเพราะว่าเริ่มสมองโตแล้วก็เริ่มรีเฟกสู้เด็กไม่ได้ก็เลยต้องเพิ่มเชิงขึ้นมาโดยปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นคนอายุ20ที่ทำแบบนี้ยังเด็กเกินไปที่จะเปลี่ยนตัวเองมาเป็นสไตล์แบบเชิงหนาโดยแค่อายุ20ไงมาดูแบบสำหรับเด็กอะที่อายุ20อะน่าจะแบบถ้าแม่นนะมักจะใช้คำว่าโอเวอร์พีคแล้วกันพยายามถ้ารู้ว่าศัตรูอยู่ข้างหน้าพยายามจะวัดจะเป็นประมาณนั้นครับสำหรับเด็กนะพอเริ่มโตขึ้นมันจะเริ่มความกล้ามันจะลดลงเริ่มคิดมากขึ้นว่าถ้าตายล่ะเพื่อนจะเหนื่อยจะเริ่มคิดแบบนี้แล้วพอถ้าคิดว่าถ้าตายแล้วเพื่อนจะเหนื่อยจะไม่เอาจะถอยพอได้ตัวหนึ่งจะถอยพอได้ตัวหนึ่งจะถอยเนี่ยนี่คือความแตกต่างระหว่างสไนเชิงกับสไนเด็กสไนเด็กได้ตัวแรกปุ๊บเห็นตัวที่2เขาจะรีพีคที่เดิมครับไปยิงตัวที่2สไนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วคือยิงปุ๊บถอยกลับมามุมที่2ถอยกลับมามุมที่3ประมาณนั้นไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นคนที่แบบอายุเท่านี้เราจะเล่นแบบนี้โอกาสพลาดน้อยลงแล้วกันโอกาสปิดวินจะเพิ่มขึ้นโอกาสพลาดที่ไม่ควรพลาดจะน้อยลงDurka is very weak. The recon as well. Nobody broke it. They still want to commit to this. Yeah, it's disjointed. Still recognized. Nade towards their feet. Durka separated from the rest of his team. เหมือนคอนซินจะลั่นด้วยนะตอนนี้เราเลือกที่จะตีบอมบีครับเหลือ16แต่ตัวเปิดก็ต้องเปิดนะเนาะเหลือ16จริงๆแล้วเมื่อกี้เหลือ16เองนะ5-3คอนซินครับแล้วเหมือนจะรู้แล้วเรียวยิงไปได้ตรงไหนวะนะมาหลังแบบนี้ FF หมดครับทั้งทีมมาแล้ววินปืนพกมาแล้วดิสำหรับทีมลาว With Chronicle using his KO utility to fake like there could be presence on A. อะไรก็ได้มังกรมันบังจอด้านปืนถ้าเราถือปืนด้านขวามังกรจะบังจอด้านขวาตอนเราควักปืนขึ้นมาแค่นั้นเองแค่นั้นเอง All of the chip damage, the recon giving away what the plan was, and Loud completely collapsed. ฉันว่าสกินออฟไม่มีผลกับความแม่นจะใช้สกินอะไรก็มันไม่ได้สเปรย์ไงเสียงของปืนอะไรไม่ได้มีผลเลยแต่ที่มีผลคือมันยกปืนขึ้นมาแล้วมันบังจอด้านขวาเพราะถือปืนมือขวาไงมังกรมันปิดด้านขวามือแค่นี้อันนี้เกมแรกครับอันนี้เกมแรกสแกนไปไม่โดนช็อตนี้คอนซิลเลอร์ที่จะถอยแล้วบุกกลางมาวินอีโคโดนสแกนรู้เลยว่าอยู่มีเมน1ตัวโปสเตอร์สมองโตแต่ลูกปืนเหมือนจะโตกว่าอุ้ยหมดอย่างนี้โอ้ไม่หมดว่ะแต่ก็เพื่อนมาเก็บงานให้ก็หมดอยู่ดีแบบนี้ตอนที่นักพากย์พูดอ่ะฉันฟังนักพากย์นะanalysis ที่อยู่บนโต๊ะที่ทำเกี่ยวกับวิเคราะห์เนาะนักวิเคราะห์เนี่ยไม่ใช่นักพากย์นักวิเคราะห์บอกว่าด่านนี้ลาวมีสิทธิ์จะชนะแต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมนะไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นสถิติเก่าๆครับสถิติเก่าๆที่เขามีแล้วเขาบอกว่าด่านนี้เป็นด่านที่ลาวมีโอกาสที่สุด
แต่ฉันเชื่อว่าต่อให้มีโอกาสอ่ะมันก็ยากไปว่ะยากไป Fnatic on this map usually extremely diligent. Going to be using Chronicle's utility like this 0 point he's just thrown to make sure every piece of the map is methodically taken away, squeezing the defenders further and further backwards until they can hit a side exec. ได้ไลน์อัพแล้วครับเล็งตรงปลายสุดของจุดแหลมสแกนไปไหนนะเมื่อกี้ไลน์อัพโซว่า1อันรีวิวถูกเปิดเผยเอาโดนเข้าไปเช็คในควันไม่เห็นแต่ว่าเขาตัดสินใจยิงครับเซตแฮกแผนฟูลรีเทคฟูลรีเทคด้วยอะไรนะฟูลรีเทคเลยเหรอเอาฟูลรีเทคฟูลรีเทคไปวินนี้สำคัญมากสำหรับฟานาติกเข้ามาในควันแบบนี้แล้วนี่โอโดนยิงหัวแตกไปเฮลยังไม่ตายครับยังครับเลสเป็นวันเวสโมกไปไม่ได้ดิไปไม่ได้ดิ backpedaling 90-degree flick takes out less to finish the round. ฟานาติกเป็นราชันที่โดนปืนพกไป2รอบนะนี่ฟานาติกเจอลาวปืนพก2รอบไม่ได้เลยนะเนี่ย So using it against him, very cute idea. But Loud not quite being able to pull off the retake there. ดูแล้วปวดตาเลย Got themselves in a nice spot. คมกริบ Did a small amount of damage on the bonus round, but not too much. Loud are going to be coming into this one though with Aspas set up in B main, op in hand. And a very similar approach from Fnatic. Get Durka fairly deep and then rely on the KO utility. Here comes that 0 point to take A main control. Meanwhile, though, there was a drone out towards B main, and it's getting that line-of-sight angle here for Aspas. ช็อตแบบเนี้ยช็อตแบบเมื่อกี้เดอร์เก้ยิงพลาดน้อยมากแต่พอเป็นแอสแฟนเมื่อกี้พลาดมันยิงยากนะอย่างที่บอกอะเดอร์เก้ทำเหมือนง่ายอะอุ้ยเทรดแต่มันโอเควายสวิงพอสวิงออกมาปุ๊บมันเลยเป้าแอสแปดน่าจะพยายามอย่างสุดกำลังละคราวนี้เหลือแค่ออฟอย่างเดียวแล้วคือดูดิไม่ออกครับได้เรียบร้อยตำแหน่งถูกเปิดแล้วสแกนไป1ทียากแล้วไม่ใช่ไม่ได้ครับเพราะว่ายังมีอันติอยู่แต่จะหาปืนไม่เจอเพราะไม่มีปืนมีนี่หว่ามีเลือกที่จะไม่ใช้อัลติครับแต่ว่าใช้แฟนดอลดีกว่าไม่เซฟจริงเหรอออฟเลยนะถ้าไม่พยายามโอกาสชนะคือ 0% ถ้าพยายามมีโอกาสชนะเว้ยถือคติแบบนี้ตัดสินใจโดดลงช็อตนี้เฮ้ยกลายเป็น1-1บีบหัวใจบีบหัวใจเฉยใจนายได้วะเอสเฟสใจนายได้จริงๆคือมันเสียเปรียบมากๆเลย2-1คือมันแบบ2-1วางบอมแล้วอ่ะแล้วก็จนด้วยแล้วก็มีออฟอยู่ในมือด้วยการที่ไม่ได้วินเมื่อกี้ถือว่าแย่ครับถือว่าแย่พอสมควรเลยเพราะว่ามันทำให้เสียเรื่องการเงินAspas had invested in an operator. It's not a fast play towards tiles. Instead, Aspas just walks into mid. Fnatic have been putting so many resources into taking A control. They haven't been watching mid. He's tucked down into this corner as well, crouched down. I don't believe this is ever going to get spotted. Has Boaster seen anything? No. Haven't seen a thing. And they're just trying to. เขาเล่น default ทุกวินเลยว่ะคือถ้าดูแผน Fnatic ตอนนี้นะเล่นแบบว่าเขารู้สึกเหมือนให้ความรู้สึกว่าฟานาติกมีมาตรฐานทีมที่สูงกว่า
เล่น default หมดเลยเนี่ยแผน default หมดเลยแผน default ตึงยึดหน้า A เล่นกลาง1 B1 การชาร์จเป็นภาพนั้นอ่ะเข้า default ก่อนเก็บได้ปุ๊บค่อยคิดแผนต่อไปตั้งจอห่างจากสายตา1 มือครับ1 แขน1 ช่วงแขนพอดียืดแขนจนสุดแตะจอไม่ได้แต่บางทีเวลาโฟกัสมาจะเอาหน้าเข้าไปครับอะไรประมาณนั้นบ้าตัวคมคนนี้ตัวคมตัวคมเดี๋ยวคนนี้เข้านายเลือดเหลือ15นะเพื่อนแล้วในมือแซดแท็กถือบักกี้ครับอยู่ที่กลางถ้าไม่มีปืนเปลี่ยนล่ะก็ไม่มีเหรออ๋อไม่แซดแท็กอยู่บีเมนมีเชลิฟอยู่ครับเชลิฟบักกี้ยังไม่รู้ตำแหน่งอีกตัวก็เลยต้องหันหลังไว้ก่อนแล้วคนนี้เข้ามาตัดไปได้ชิงทามมิ่งตัดไปรู้ตำแหน่งตัวเดียวเมื่อกี้เลยต้องหาอีกตัวหนึ่งก่อนแหมตำรานี้มันสุดจริงๆว่ะ How to become Fnatic นักแข่งบางตำแหน่งเมาส์คีย์บอร์ดประหลาดก็ความถนัดของแต่ละคนแหละครับส่วนมากนะมันเกิดจากการที่พื้นที่ของโต๊ะตอนเล่นครั้งแรกส่วนมากเลยนะใครที่วางคีย์บอร์ดประหลาดเมาส์ประหลาดอ่ะมันคือตำแหน่งของจอที่วางอยู่บนโต๊ะเดียวกันหรือขนาดของโต๊ะที่มันเล็กเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมีผลต่อการวางเซตคีย์บอร์ดกับเมาส์ในครั้งแรกที่เล่นแล้วก็ติดมาจนปัจจุบันแล้วโดนสแกนไปช็อตนี้เลือกที่จะยิงโดนใครไม่นั่นน่ะเขาขาวอยู่มั้งเมื่อกี้Scaling up mid, activated the alarm bot, and less was good for it. They were trying to get a set play where the Jet is kind of entering through market, but there was nobody to try and help. ไม่ใช้ขาตั้งจอครับแต่เมื่อก่อนใช้ก็เป็นคนที่วางเมาส์กับคีย์บอร์ดประหลาดนะมือที่จับคีย์บอร์ดจะยกอย่างเงี้ยจะถอยมาใกล้ๆเพราะที่ไม่มีครับและเมาส์ก็ต้องเอาไว้ข้างหลังจออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่อ่ะมันไม่มีแอบคล้ายๆไซย่าเพเยอร์ท่านั่งที่ฉันใช้มาก่อนต้องยกแขนขึ้นมาเพราะว่าโต๊ะมันสูงแล้วเก้าอี้ปรับไปได้อะไรแบบนี้คืออย่างที่บอกอ่ะมันขึ้นอยู่กับตอนแรกที่เล่นว่าเราฝึกมาแบบไหนสุดท้ายพอมันถนัดไปแล้วอ่ะเราก็เลยทำมาตลอดนึกว่าจะพลาดเมื่อกี้เกือบแล้วได้2ช็อตนี้โคตรสวยคอนิเคิลสวยแล้วจริงๆถือว่าทำได้ดีมากแล้วมาอีกแล้วโดดลงมาอีกแล้วตัดไปได้แล้วรู้ตำแหน่งว่าโดดลงมาแล้วคอยซินกับโอดินของเขาไม่รู้ตำแหน่งครับตัวสุดท้ายไม่รู้ว่าหลังมาแบบนี้เฮ้ยและอะไรโดนบันดาลใจอะไรโดนบันดาลใจให้เล็งหลังแล้วเขามาหลังพอดีว่ะเพราะเวลามันนานเกินไปครับไม่น่าจะมาจากเฮฟวี่ An incredible play by Chronicle. It already was incredible being able to line 2 of them up from that position at Jenny. And they got into the smoke, which blooms and offers an opportunity. นี่คือทีมลาวที่ว่ากันว่าฟอร์มตกทะเลาะกันเองในทีมไม่แย่เลยนะฟอร์มทะเลาะกันจริงเหรอเขาทะเลาะกันจริงเหรอข่าวลือ A tiny mistake on the other side. Quality Valorant that we're spotting here. Going into the next judge online towards A main. Fnatic's utility is normally good enough to push players out of these spots. Let's see what Sadak's plan is. Too sure. Deliberately makes a footstep, looking to try and bait out utility early. He wants to make it feel like there's pressure in this situation. เริ่มมีการแผนใหม่มาแล้ววินนี้วิน9 ต่อ 9เห็นปะแผนไม่ดีฟอลต์แล้วเริ่มเปลี่ยนเขาจะมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยมาแล้วครับแผนเซตอัพถล่ม A เซตมาแบบนี้เข้าได้แต่โดนตัดไป2
Damage being done. Beautiful kill onto ก็แอบ Durka. ยากอยู่นะ Lockdowns on both sides. Does ถ้า Alpha โดนตัด decide ไป to สอง use it? นี่ He's ยาก in นะ position. Yeah, close to the corner here. So any answer? เอาว่ะลาวจ่ายมาฟานาติกจ่ายกลับว่ะ Clear out the side. อ้าว Both teams have to leave. They have to respect it. จะดันต่อเฮ้ย Takers here. You're getting detained here. Maybe อ้าว so slightly, but still loud. Now regaining control. ฟานาติกโดนดีเทไปคนนึงแต่ไม่มีปัญหาครับช็อตนี้แฟดไปโดนออฟตัดที่บอกแล้วตัวเทรดมาได้แอลไฟเออร์ But still, แต่แก้เสร็จ even แล้ว with the เพื่อน kills flowing. There's no way Fnatic expect less to be sticking that the whole time. I just don't believe it. Fnatic thought that they'd done enough there to scare the final player off. Fnatic theพลาด Aspas still had both Fnatic powerพลาด bursts up, by the way. Decided not to use them. And the recon dart just gives less all the info. Yeah. That Leo is not going to be contesting that. He knows the positioning of the final player towards tree. ใช่คือ Amazing decision making. คือช็อตเมื่อกี้มันคือช็อตที่ตัว A main พีคไม่ได้ครับเพราะโดนสแกน Separate these two. โอ้โฆษณามันพีคไม่ได้คือมันพีคมันตายอ่ะมันเป็นช็อตที่แบบคือตัว A main น่ะคือตัวที่จะเห็นถ้าพีคออกมาแต่ว่าโดนสแกนอยู่มันจะโดน P ไฟส่วนตัวที่อยู่ A shot ก็คือ Alfire ใช่ปะ Alfire มาไม่ทันครับมันปิดมุม Alfire ไงมันเป็นมุมที่ยืนชิดกับฝั่ง A shot Alfire ยิงไม่ได้แต่ตัวที่ออก A main น่ะโดนสแกนแต่ถ้ามองอีกมุมนึงนะถ้ามองอีกมุมถ้ามาย้อนดูนะต่อให้โดนสแกนก็คงต้องแลกชีวิตแต่เราเป็นคนดูไงณวินาทีนั้นเขาคงคิดว่าเสี่ยงเกินไปครับณวินาทีนั้นนะมันเสี่ยงเกินไปจริงๆวางเป็นมุมเซฟครับจะบอกว่าวางไม่ดีโดนตัดไป2คนน่ะอย่าลืมนะว่าตอนเข้าไซส์ไปฟานาติกโดนตัดไป2คนนะ3-4ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด3-4ทีเนี้ยพอ3-4มันวางอ่ะมันคือวาง1โคบ2มันวางมุมเปิดไม่ได้ครับต้องวางปิดพอวางปิดปุ๊บอัลไฟเออร์เลยต้องเดินตบหลังเดี๋ยววินเมื่อกี้ลาวชนะแต่ไม่มีเงินเลยอย่างนั้นเหรอชนะวินเมื่อกี้แต่วินต่อไปเข้าอีโคเลยครับลาวเข้าอีโคเลยแต่ถือว่าสวยแล้วกลับเข้าดีฟอลต์เหมือนเดิมเดอร์เก้ประจำ A อัลไฟเออร์ประจำ B แล้วก็โยกไปช่วยเดอร์เก้บ้างโยกมากลางบ้างโยกไปช่วยเดอร์เก้บ้างวนอยู่อย่างเงี้ยโดยเฉพาะวินอีโคของฝั่งตรงข้ามยิ่งเป็นวินอีโคเขาจะยิ่งเล่นช้าและมีความละเอียดรอบคอบขึ้นเพื่อทำให้ตัวเองไม่แพ้อีโคถามว่ามัน 100% ไหมไม่มีอะไร 100% หรอกเนี่ยเข้ามาโดนลูกซองช็อตนี้ใครจะไปคิดเนี่ยกลัวลูกซองยิงสแปมก่อนเลยสกิลไม่มีแล้วด้วยมั้งเนี่ยไม่มีแล้วครับไม่มีสกิลแล้วเรียบร้อยเอาไป3ครับจัดเนี่ยถามว่าทำดีไหมฟานาติกเฮ้ยดีนะเล่นดีฟอลต์ก่อนยึดใกล้ระวังใช้สกิลเช็คแล้วเดินใช้สกิลเช็คแล้วเดินล่อกลางเสร็จปุ๊บตัดใจเข้า Aช็อตแต่สกิลไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วไม่มีสกิลแล้วเช็คซันแทงไม่ได้ก็เลยโดนปืนที่ดีที่สุดในเกมโดนอีโคเลยแล้ววินเมื่อกี้สำคัญด้วยต่อเนื่องกันไปเลยทีเดียวครับเข้าดีฟอลต์เหมือนเดิมแต่เขามีออฟแล้วอ่ะดิเขามีออฟแล้วอ่ะดิ Things starting to crumble now. Boaster calling a slow round. กลับมาดูครับเพราะเชื่อว่าออฟจะไม่อยู่ที่เดิมตามสูตรนี่มันตำราชัดๆออฟเมื่อกี้อยู่ Aช็อตใช่ไหมแสดงว่าออฟจะไม่โผล่ Aช็อตจะไปโผล่ที่อื่น
ออฟที่ดีต้องเล่นแบบนี้พอออฟที่เล่นแบบนี้ปุ๊บฟานาติกก็เลยรู้ว่าโอเคออฟมันไม่อยู่แล้วเอช็อตอะกลับมาดันเอช็อตตำราปะล่ะนี่แหละตำรานี้ใช้ไม่ได้กับบางทีมนะบอกก่อนนะ บอกไว้ก่อนว่าตำรานี้มันใช้ไม่ได้กับบางทีมสไนที่ดีคนยิงแล้วเปลี่ยนตำแหน่งแต่สไนที่เล่นซ้อนแผนเขาอาจจะอยู่ที่เดิมและพลิกมุมเดิมก็ได้ซึ่งโดยทั่วไปจะไม่ครับต้องเดาครับว่าสไนอยู่ A หรือเปล่าแล้วออกมาช็อตนี้ตัวแรกไม่น่าพลาดครับไม่น่าพลาดทำให้ตัวอื่นๆก็ติดไปด้วยแล้วล่อสำเร็จว่ะเดอร์เก้ว่ะล่อช็อตนี้เอ้ายิงตรงกลางเพราะว่ามันมี2ตัวเอาได้นี่ว่ะนึกว่ายิงตรงกลางจอออฟเซิร์ฟยิงตรงกลางไม่ได้แล้วว่ะจะตายแล้วนะโดนสแปมมาเซฟว่ะ2 rounds in a row where Fnatic have run out of time แย่แล้วว่ะแบบนี้แย่แล้ว What a setup from Loud though on that A side เสียวินชัวร์ไปไม่นะถ้าถามว่าฟานาติกพลาดไหมฉันไม่เห็นฮิวแมนเออร์เลอร์เลยนะเท่าที่ดูฟานาติกไม่เห็นฮิวแมนเออร์เลอร์ที่แบบว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้นแล้วพลาดอะแทบไม่เห็นเลยลองดูดิเฮ้ยเอาว่ะฟานาติกวินสตรีคของนายจบสกอร์เท่าไหร่ฉันคิดว่าฟานาติกยังมีโอกาสน่าจะโอเวอร์ไทม์น่าจะโอเวอร์ไทม์แต่ว่าด่านนี้ฟานาติกเปอร์เซ็นต์ชนะถือว่าน้อยถือว่าน้อยเราเล่นดีอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเราจะเอาแต่เรื่องเล่นดีเราจะไม่ได้เรียนรู้กฎของการเรียนรู้ก็คือเราต้องเอาข้อผิดพลาดมาเรียนรู้มีการเรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองคือการที่ทำให้เราพัฒนาได้มากที่สุดแต่ถ้าอะไรที่มันดีๆก็ก๊อปมาใช้ได้บ้างครับแต่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดอ่ะมันจะเติบโตไวสุดส่วนมากจะทำแบบนั้นเวลาที่เมื่อก่อนตอนฉันแข่งแล้วชนะก็จะไม่ค่อยเรียนรู้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือพอเราชนะมันแบบเราไม่ค่อยเรียนรู้จากชัยชนะแต่เราเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ส่วนมากนะพอแพ้แล้วมันจะรู้สึกว่าทำไมแพ้วะแต่พอชนะเราจะไม่บอกว่าทำไมชนะวะเอสแพสมาตัดแต่ไม่ได้ครับช็อตนี้โอ้สโมกปิดตัวเองโดยที่ไม่เช็คล็อกด้วยเมื่อกี้ไม่เช็คล็อกนะแต่ว่าสโมกปิดแล้วแดนเข้าไปแล้วทำให้เอสแพสไม่มีมุมยิงครับดักถูกบอมด้วยนะวินเนี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอฟานซีนนายจะคลัตช์ด้วยโอดินอย่างนั้นเหรออุ้ยเรามีสแกนแบบนี้แล้วถ้ามีคนโดนสแกนไม่มีครับเวลาก็บีบครับฝากกันออกเวลาก็บีบดักถูกทางด้วยนะเซนแรงอ่ะเอาแอสแพสคือออฟอะถ้าดักผิดทางแล้วต้องรีเทคมันจะเล่นยากครับการที่ออฟดักถูกทางถือว่าได้เปรียบจัดๆแล้วได้เปรียบมากแล้วเมื่อกี้สำหรับเรานะOnce more, the Loud economy is getting squeezed. It feels like they've been winning. They've got that 4 in a row, and yet look at the buy that they're coming in with here to round 23. There's a Blade Storm and 2 hero rifles, but it's not a full rifle round. เข้า default เหมือนเดิม Another slow beginning for Fnatic. It's been biting them. นี่เราเรียนรู้แผน default Fnatic ไปด้วยนะเนี่ยมาถึงปุ๊บเจ็ตไป A
คิวจอยการบีปุ๊บ3คนเล่นระหว่าง A กับกลางส่วนมากเริ่มอย่างนั้นเนี่ยสังเกตดิฟานาติกเริ่มอย่างนี้เกือบตลอดเลยโดยเฉพาะวินที่ฝั่งตรงข้ามชิอีโคแต่รอบนี้เริ่มที่จะใช้สกิลแล้วรวมเลยเพราะรอบที่แล้วใช้สกิลเช็คเยอะไปหน่อยครับและสุดท้ายโดนลูกซองวินนี้เลยตัดสินใจเคลียร์แบบเลยอะรวมปุ๊บแล้วใช้โดนแล้วเคลียร์อ้าวและแม่ตัดไป2อีโคไม่มีอยู่จริงดูมุมอาพยะซะก่อนชอบบินใช่ไหมโดนแอสแปดแล้วคลั่งแล้วแอสแปดจะเสกวินปิดให้กับลาวได้หรือไม่3-4ช็อตบีบหัวใจของฟานาติกครับโอ้แล้วลุกโอ้ไม่ได้วางเป้าไว้ตรงนั้นพอดีแต่เป็น 2-2 ยังมีโอกาสสำหรับลาวในการปิดแมตช์แรกแล้วบายไปช็อตนี้เต็มหน้าครับลีโอแย่แล้วเหลือบอสเซอร์คนเดียวผู้เล่นมันสมองบีบหัวใจอุ้ยสมองต่อบีบหัวใจจัดของทั้ง2ทีมมันคือการตัดสินว่าแมตช์นี้จะไปต่อหรือจบแล้วสำหรับบอสเตอร์ครับYou heard him talk to Sadak about it before Champions began. This is a player that nobody wanted to pick up for a team. สมองโตนึกว่าดูหนังอินเดียโอ้แต่คมจริงคมจัดแอสแปสที่เขาบอกที่หลายๆคนเวลาฉันบอกว่าซัมติงโหดอะแล้วคนจะพูดว่าแล้วแอสแปสแล้วแอสแปสอะคือฉันจะบอกว่าแอสแปสเนี่ยจริงๆก็เรียกว่าเป็นท็อป7ของโลกคนหนึ่งเช่นกันนี่ไงมาแล้วครับโอดินโอ้โหแล้วออฟตัดถูกทางแบบนี้ฟานาติกคือโดนโอดินไปก่อนด้วยแล้วเลือกตีบอมที่ออฟอยู่แบบนี้ยากมากๆอ้าวแล้วรู้แล้วว่าออฟอยู่เพราะว่าออฟยิงไปแล้วครับแต่ไม่โดนโอดินโซวาแค่โซวาตัวเดียวก็แบบดูดินี่แค่โซวาตัวเดียวก็เหนื่อยจะแย่แล้วอะโดนคอยซินตัวเดียวเบรกแบบไม่ไหวครับโดนโอดินกับช็อกดาร์ตเล่นไม่ได้เลยบอมบีถ้าตีไปโดนไซส์แอสแฟสล่ะก็อาจจะเป็นเรียบร้อยยิงใครวะน่ะโดนโอดินว่ะเฮ้ยยากมากๆครับสำหรับฟานาติกถ้าคิดว่า3-5กับ25วิอ่ะพูดตามตรงนะ3-5กับ25วิไม่มีโอกาสนะครับเวลาไม่มีแล้วเวลาไม่พอแล้วคือเหลือ3-5กับ20วิอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วครับไม่มีโอกาสที่จะชนะเลยโอ้โหเฮ้ยมาว่ะทีมคู่ปรับคู่ซ้อมเอาแล้วสั่นคอแล้วฟานาติกถ้านับทีมที่ฉันรู้สึกว่าฟานาติกเจอแล้วเหนื่อยที่สุดอะไม่น่าเชื่อนะเป็นทีมลาวมันเป็นภาพคล้ายๆกับทีมอะไรนะที่บอกว่าซ้อมกับ EDG บ่อยใช่ PRX ป่ะวะใช่PRX ป่ะที่เขาพูดเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาซ้อมกับ EDG บ่อยมากจนแบบเวลาเจออ่ะเขาไม่อยากเจอครับเพราะว่ามันซ้อมกันเยอะมากจนแบบว่าเขารู้กันหมดแล้วเขาไม่อยากเจอกันเองเพราะฉะนั้นPRX กับ EDG อ่ะเขาจะรู้สึกว่าเจอใครก็ได้แต่อย่ากลับมาเจอกันเองเพราะว่าผลมันจะพลิกมั่วไปหมดการที่เราซ้อมกันบ่อยมากอ่ะมันทำให้มาตรฐานของทีมไม่สามารถเอามาใช้กับทีมที่รู้กันได้อะแบบเรารู้เขาเรารู้เราอย่างเงี้ยแล้วเราจะเล่นแผนที่เราถนัดอ่ะมันจะไม่ได้แล้วเพราะว่าเราตอนที่เราซ้อมอ่ะเราปล่อยไปหมดแล้วไงกับทีมนี้เพราะในตอนนั้นเราไม่ได้เจอกันซึ่งทีมลาวกับทีมฟานาติกเป็นทีมที่ซ้อมกันตอนที่อยู่คนละลีกก่อนที่จะเริ่มพอกลับมาเจอกันในรายการใหญ่ปุ๊บมันจะตึงมากเพราะปล่อยไปหมดแล้วก็เป็นหนึ่งในความยากลำบากและเป็นโจทย์ที่ฟานาติกต้องผ่านไปให้ได้ไม่แน่เราอาจจะ
แต่ถ้าลาวไปเจอทีมอื่นแอบยากอยู่ปะวะไม่รู้นะเท่าที่ดูฟอร์มเวลาดูลาวเจอทีมอื่นอะมันแอบยากอยู่นะจริงสังเกตไหมว่าเวลาลาวเจอทีมอื่นมันแบบมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะเพราะฉะนั้นก็เป็นโชคดีของ Fnatic แล้วแหละที่เจอเราทีมแรกอะสบายบือตึงไปตั้งแต่เกมแรกเลยอยากดูเปเปอร์เล็ก Fnatic เหรอด้วยสไตล์ของทีมเปเปอร์เล็กก็คงยังเป็นท็อป 3อะที่มีโอกาสจะชนะแต่ถ้าเป็นทีมลาวฉันวางไว้ตอนนี้นะทีมลาวน่าจะเป็นท็อป 4-5-6 ที่คิดไว้นะDRX ก็น่าจะ6-7-8อะDRX ฉันให้เป็น6-7-8แล้วกันถ้าต้องจัดโอ้โหจริงๆน่าจัดเทียร์ทีมนะทีมไหนแบบเทียร์แบบ1-2-3เทียร์ไหนแบบ S A B อะไรอย่างเงี้ยในผลงานเก่านะผลงานเก่าอะไรเงี้ยเปเปอร์เล็ก Fnatic ดูมีโอกาสในการได้แชมป์รายการนี้สูงแต่จะได้ไหมนะวันนี้เปเปอร์เล็กเจอฟุตเป็นทีมที่ตอนใช่ทีมที่เข้ามาตอนลาชาร์ดควอลิฟายเออร์ป่ะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดคือฟุตตบในลาชาร์ดควอลิฟายเออร์แบบหนักๆเลยอ่ะแบบหนักๆเลยอ่ะก็พูดง่ายๆคือฟุตคือทีมฟอร์มดีในปัจจุบันในขณะที่เปเปอร์เล็กยังไม่ได้คืนฟอร์มแบบปีศาจแล้วก็ฟุตฟอร์มดีเพราะฉะนั้นคู่ต่อไปแอบลุ้นอยู่นะฟุตได้จากอันดับ3 ABA ถ้างั้นฟุตก็ขอดูประวัติฟุตแป๊บนึงประเมินคร่าวๆก่อนว่าฟุตมีโอกาสไหม Result ของฟุตล่าสุด Master Tokyo แพ้ DRX EMEA แพ้ทีม Liquid 10 แมตช์ล่าสุดล่ะ10 แมตช์ล่าสุดของฟุตนี่แพ้ EG แพ้ DRX แต่ว่าชนะ T1 แพ้ EG แพ้ DRX ชนะ T1 ไม่น่าถ้าตามผลในอดีตนะแพ้ EG แพ้ T1 แพ้ EG แพ้ DRX ไม่น่าไหวเปเปอร์เล็กไม่น่าครับจะสูสีไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าใช้คิดว่าระดับของทีมฟุตไม่น่าชนะเปเปอร์เล็กได้ลาวกับ Fnatic อะถ้าตามเทียร์ทีมลาวถือว่าอยู่ต่ำกว่า Fnatic แต่ว่า Fnatic กับลาวซ้อมกันเยอะเกินไปจนทำให้ทีมลาวอะสามารถที่จะอ่าน Fnatic ขาดด่านแรกที่เขาเลือกมาเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าด่าน Ascent เป็นด่านที่ลาวซ้อมชนะบ่อยที่สุดตอนที่เคยซ้อมกันเพราะฉะนั้นด่าน2ด่าน3ไม่น่าพลาดครับไม่น่ามีปัญหาหรือเปล่าแต่ด่านแอสเซนต์ยอมรับจริงเราเขาแบบFnaticเล่นแทบไม่พลาดเลยอ่ะแต่ว่าเราทำแบบเอาชนะมาได้อ่ะจะสูสีแค่ไหนก็ตามปืนพกก็ได้วินปืนพกที่ชัดๆเลยนะเราทำวินปืนพกโคตรดีเลยวินปืนพกเราได้2 รอบเลยFnatic's an excellent team. They're constantly adapting and making some changes. So I felt like for us, we were kind of aware of some of their like audible plays and stuff like that. So it was a big focus for us to try and get in their face a little bit, slow the clock down a little bit, make sure the time's in our favor. And I think the guys did an excellent job of holding utility, having our communication up, and
you know, just trying to cancel all of their execs as much as we could. Confidence up for map 2? Yeah, absolutely. I mean, we know that Lotus, they're a very good team on that map, but I think we're the only team that's ever beaten them on that map. So hopefully to. Well, Coach Fraud, always a pleasure. ตอบด้วยความมั่นใจว่ะ Appreciate you as always. Back to you guys. เขาจะบอกว่าไม่มีใครสู้เขาได้ยกไม่มีใครสามารถชนะฟานาติกได้ในด่านแอสเซนยกเป็นทีมเขาอะพกความมั่นใจไปอย่างเต็มที่ในแมปที่2ครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วฟานาติกก็มีการอะแดปเยอะนะมีการปรับเปลี่ยนแผนนู่นนี่นั่นเยอะนะจากการที่ซ้อมกันคือฟานาติกไม่สามารถเล่นแผนที่เคยซ้อมกันกับลาวได้ก็เลยต้องมีการอะแดปและมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะครับสุดท้ายกลายเป็นลาวที่ทำได้ดีกว่าโดยเฉพาะที่หนักที่สุดเลยคือวินปืนพกที่หนักที่สุดเลยคือวินปืนพกไม่ได้เลยอ่ะฟานาติกไม่ได้วินปืนพกเลยwith a really good idea. That second half pistol round 13 in particular, was so impressive to me, where they're stacking double backside, reading the B hit that was about to come in from Fnatic and completely punishing it. It feels like the best Loud that I've seen in quite a long time. Yeah, and this is surprising given that Fnatic group stages was 80% on pistol win rates. It's been something that they focused on a lot, and now you're seeing Loud in that Champions 2022 form where they were focusing on pistols a lot, where Fraud came into the team as an assistant coach back then, and they always have really good ideas. Although this one is a variation on one I've seen quite a few times, so surprised to see Fnatic be so slow and cautious on trying to retake in the backside in that situation. But that's the thing, I feel like this was unlike Fnatic in a lot of those rounds, late rounds, where people are taking individual risks, getting punished, and Loud was able to take advantage of that and build momentum. I think in particular, that round where Les managed to stick the spike in a 1v3 because there was a miscommunication without someone swinging. There was a lot of those little mistakes from Fnatic that we don't normally expect from them that I think really punish them here in a close map of Ascent. I mean, we spoke about how a lot of teams don't pick Ascent into them, but that felt like great preparation from Loud and a fantastic pick. Fast as well with their stats, because coming into this, Mimi, this was a very highly anticipated matchup, and my god, Aspas, he is on form. Well, I've missed this Aspas for so long, but he's back. Like, this is the guy who was the America's MVP. Yeah, he's been having pretty decent games on Ascent overall. I remember the game in group stage against PRX. It's just not been consistent throughout an entire series. This is phenomenal from him, though. I mean, we already saw some of the pistol rounds. Huge impact there. For Durka, I'm looking at a guy who had massive impact, I think, in that first half with his op, but couldn't get anything more than that going. And that was definitely a problem late in the game, where he was struggling to get impact and honestly dying a lot in those first situations. Yeah, those late rounds in particular, it came down to a lot of clutches with him and Boser, with those guys who have been on this team forever. And it honestly felt like we were rewinding to Champions before, where Fnatic has had games slip away from them. Yeah, I mean, speaking of that, though, they managed to bring it back to a 13-11 when Loud won both pistols and the first bonus. Yes. So not at the end or be-all. And if we take a look at the aim lab shoot-around right now and check in on Alpha Yebola, the player that despite his team losing on this map was giving his all. Oh, I mean, he definitely was, you know, that Les versus Alpha Year battle was going on, and I was like, Alpha Year is absolutely destroying in this game. He is the reason why that was close at the end. You mentioned the 13-11 scoreline. It was because of some of those clutches that Alpha and Leo got. The patience that those two have and the communication that they have is insane. You could tell in the server, which is very impressive. I need to see him continue that on Lotus, and I think we will. I think there's kind of two sides to saying, like, oh, wow, this was close. Like, right, you can say that Fnatic, they lost the pistols, they lost the bonus. It's great that they rallied it back to 13-11. Or you can look on the other side that Alpha and Leo were playing the way they did, and they still didn't win. But we're already into the Prime Gaming Agent select for Lotus. And like Fraud mentioned, Loud is the only team to have beaten Fnatic here. Yeah, and this is Fnatic's home ground, Bola. If there's any place that they can come back into this series, it is Lotus. Yeah, I think when you think back to that lock-in finals where Loud is able to take down Fnatic, I think that was a Lotus that was so much different. Fnatic has added so much more into this. The one thing I'll have to mention here, though, is we did see this Lotus from Loud in group stage. It looked okay, and they are adopting the Fnatic-esque comp without the Astra that Boaster plays on this map. Yeah, I'm looking on the side of Fnatic for how they're controlling, in particular, A lobby. You'll see once they have money, getting that Odin up, spamming, and really holding on to that space. Loud, they have this change comp that a lot of people have been running, a variant on the Fnatic comp with the Omen
Omen in the mix, which can help you to get that early extremity control, having a TP across. But it's going to be interesting to see if Loud can take down the team who has defined Lotus this year. They're on a 10-map win streak for Fnatic. Yeah, only one team has ever beaten this Fnatic roster, and that was Team Liquid. Loud, could they do this today? Saisho and Bren, I can't wait to see it. We're about to find out. Yeah, I mean, Loud, they've already... difficult task as well. They take map number 1, but now they're heading into that familiar territory for Fnatic of Lotus, and that's a map that Bala was mentioning that it's just been iterated on throughout the entirety of the regular season to this point now. Really, it's honed almost the perfect weapon for Fnatic. They've only lost Lotus once, ever, and that was in the finals of Lock-In, and it was an absolute shock that it occurred there. Loud were playing Viper Harbor, they were playing Sky, they were playing Jet. It was nowhere near the composition that Loud are currently bringing out. If anything, Fnatic have just continued to get better and better and better, as you're saying, and Loud have been forced to go in a more similar style with their composition. And now they are the pretenders, trying to catch up with what Fnatic are doing here. This is going to be a very tough map. ขอดูวินปืนพกหน่อยเนี่ย Let's get to it here. Our first pistol โหดเหลือเกินว่ะวินปืนพกของเรา Already fast beginning here for Loud. Smokes popped up in their faces, but they're going to be giving them easy access to the A side. Full clearance out towards Tree, and Fnatic playing offside there for the retake. Nade still being held for Aspas. He saved it. Not for a rainy day, probably when the flood tries to come through. Bit of a tap to bait it. Players in Tree might get awkward though. That's why the door's rotating. Need to reposition from this one. Alpha versus less happening over here by the breakable door. ด่านนี้เป็นด่านที่ Fnatic มั่นใจมากๆ Spots it. มั่นใจมากๆแต่ปืนพกลาวโหดมากๆตอนนี้โอกาสชนะปืนพกของลาวคือ 100% ครับ A lot of players weak from Loud, and Less still might have to be that difference maker. Smoke in their faces. หมดเหลือคนเดียวครับลีโอหมด Every pistol round won by Loud so far. Fnatic ไม่ได้วินปืนพกเลยแม้แต่รอบเดียว3 รอบแล้ว As Bala was saying when they were winning every pistol. Fnatic แพ้ปืนพกหมดเลย I think that's one of the biggest reasons why Ascent went the way of Loud. มันทำให้เกมอ่ะมันทำให้เกมสูสีจนต้องไปวัดกันวินต่อวินไง That's incredible that the map ended up going the other way. The pistol rounds and the bonus conversions เอาว่า for Loud. We saw Loud's economy getting stretched so เป็นปืนพกดีมากของเรานะดีจัด Here's a fight, here's a skirmish and a bit of a brawl, but โหโดนสแกนช็อตนี้ไม่เหลือครับแผนชาร์จไม่เหลือเลยชาร์จซีKawanzin's like get off that orb. Yeah, exactly. โอ้คาวันซินมีอันติแล้ววินหน้า I mean, Kawanzin can just เอาแล้วดิ hunt, and whether or not he dies or whether he gets the kill. There's 2 more orbs. เอาแล้ว They could just go hunting for orbs too. ได้ค่าเยอะไง Go hunting for orbs in the ลูก next แก้ว round. มาแล้วเนี่ยเดินไปเก็บลูกแก้วต่อด้วย Guaranteed major ultimate to be able to win their bonus round. เดินไปเก็บอัลติเมทอย่างนั้นเหรอโอ้เอาคุ้มเลยอ่ะเอาอันติทุกเม็ดแล้วค่อยยิงก่อนค่อยบางบอมก็ได้ครับได้ลูกแก้วเหมือนกันมีอันติเหมือนกันวินหน้าแล้วก็ให้เพื่อนฆ่าตัวนี้โอ้เอาคุ้มเลยอ่ะเอาคุ้มจริงเรามันเอาคุ้มเลยอ่ะวินเดียวอ่ะวินสมอลบายคือเอาลูกแก้วคุ้มเลย This is where Fnatic have got to win the round. It might seem like a trivial คอนโทรลลูกแก้วแบบนี้เหนื่อยแน่นอน but this is how Loud generated that momentum and won. มันจะเป็นวินโบนัสที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงอ่ะ rifle round situations. It's through situations like this. โบสเตอร์ตัดสินใจเอาโอดิน creating momentum against them. Nobody can convert it. แล้วโอดินอยู่ถูกที่อะไรอะยังไม่ได้ใช้เลยอันเตียแตกแล้วอะ Spamming into the corner. No amount of nerdy lineups will save you from this one. It's a deficit of 2 players now. Those are some เขายังไม่ได้ใช้เลยนะฮะเมื่อกี้มันคือเอาปืนน่ะเอากระสุนปืนน่ะอุ้ยแล้วผ่านไปแล้ว Hasn't made any noise about it, but now spotted as well. But that shot rattled off. Aspas is going to seek to contain. He does. Aspas เกือบโดนหลังเมื่อกี้แต่เอาไฟยังไม่ได้หันมาเช็คครับ Doesn't get hairy, and there it is. 1 player left standing. It's Chronicle.
desperate to keep the rifle but won't even get that small buy ไม่สิวินโบนัสราวไม่ได้เลยตัดไม่ได้เลยสักตัวเดียวแล้วนี่คือแมปของ Fnatic ที่โหดที่สุดอุ่นที่จะโดนช็อตเนี้ยดูดิเฮ้ยฉันคิดว่าเราเป็นทีมที่แม่นมากทีมหนึ่งนะอย่างที่บอกเป็นความแม่นระดับท็อปโลกแต่ไม่ใช่ยิง Fnatic ยับคือใช่เราเป็นทีมท็อปโลกความแม่นนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะแบบแม่นถึงขนาดยิง Fnatic ยับดิไม่ใช่ดิผมไม่ใช่ภาพนี้ Fnatic ก็แม่นนะhiding from the horn the whole time. B main control is lost. Lots of weapons in Fnatic's hands where they could really do some spam damage as well if they've got the right angles for it. There's a Guardian in the hands of Leo. The Sheriff's on top of it. Nade rebounding. They want to try and fight all the way over this. เปิดประตูพร้อมลายช็อตเมื่อกี้ตัดไปตัดมาเอ้ากลายเป็นเหลือ2เท่าเฉยเลย Definitely done to 2 years. A single shot would bring him down just on the Marshall plant. Enemy to push this off. เป็นวินอีโคที่แบบซื้อนิดซื้อหน่อยแต่ก็ซื้ออุ้ย chance. More than that, Boaster still is up against the doubled up position of the Loud players. The smoke's being watched, so definitely got messy. Oh, there was some nice shots in there from Leo and from Boaster, but not enough. เดี๋ยวเพิ่งจะสายบนอาถรรพ์ยังทำงานตอนนี้ไม่ได้นะสายบนนะ They haven't even had to use the Nightfall that Kawansing got online in round 2. ประเด็นคือถ้า Fnatic ลงไปสายล่างใครตกลงไปเจอ Fnatic จะยังไงวะเนี่ยเหมือนปิดโอกาสเลยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทีมที่น่าจะสู้ Fnatic ได้อะมันก็คือทีมที่เป็นคู่ซ้อม Fnatic มันก็คือลาวแต่ลาวไปเจอคนอื่นหุยอย่างนี้มีสิทธิ์ที่ Fnatic จะตกรอบมั้ยเนี่ยใช่ปะเพราะว่าถ้า Fnatic โดนลาวตกไปสายล่างแล้วลาวไปแพ้ทีมต่อไปแล้วลาวตกมาสายล่างจะมาเจอ Fnatic อีกครั้งหนึ่งเฮ้ยถ้ามันไปเวนั้นแย่เลยนะคือ Fnatic อ่ะไม่กลัวเลยถ้าจะเจอทีมอื่นน่ะแต่ถ้าเจอคู่ซ้อมตัวเองเนี่ยนะมีสิทธิ์ตกนะเนี่ยอย่างนี้มีสิทธิ์นะถ้าเข้าไปลาวเจออะไรอ่ะถ้าเข้าไปลาวอาจจะเจอเปเปอร์เล็กและถ้าลาวแพ้เปเปอร์เล็กแล้วลาวตกมาเจอFnaticอีกรอบนึงเอาเลยนะอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้มุมนี้ออดินมุมนี้นะยิงกันแบบ Fnatic แบบชอบจัดอ่ะที่เอาโอดินไปอยู่ตรงไอ้บิลลิงชอบมาก Cosmic Divide does not stop a showstopper though. That's true. ชอบมาก will fly straight through. Enough to earn them that space though. Did even want to try and commit this ult? กำแพงมันบางขนาดนั้นเลยเหรอโอ้แล้วจ่ายอันติเลยแอสแพชช็อตนี้ต้องวัดไทมิ่งครับโอ้โดนเลยโดนเลยแล้วดูมุมนี้ดิอยากจะเซฟก็เซฟไม่ได้ดูหน้าโบสเตอร์ตอนนี้มันไม่ใช่ 0-4 เหมือนแบบแรกอะดิSublime here. People were wondering if Fnatic even could be beaten. And now they're laying the roadmap. Oh yeah. นักพากย์บอกว่าคนดูส่วนใหญ่ก็น่าจะคิดว่าทีม Fnatic อ่ะมันจะถูกโค่นได้จริงๆเหรอฉันก็คิดอย่างนั้นนะฉันคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่ Fnatic จะโดนโค่นนะFnatic คือทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปัจจุบันถ้า Fnatic ตกรอบสมมุติว่าเข้าไปใช่ปะแล้วFnatic เอางี้ถ้าเข้าไปปุ๊บอะถ้า
ถ้าลาวเข้าไปเราจะไปเจอไอ้เปเปอร์เล็กถ้าเปเปอร์เล็กเจอลาวฉันคิดว่าเปเปอร์เล็กชนะชัวร์แล้วพอเปเปอร์เล็กชนะปุ๊บลาวจะตกลงมาแล้วมาเจอกับฟนาติกแล้วฟนาติกจะเหนื่อยกับลาวอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีสิทธิ์ที่จะอาจจะทำให้ฟนาติกตกรอบแล้วถ้าฟนาติกตกรอบเปเปอร์เล็กมีโอกาสแชมป์สูงมากนะเฮ้ยถ้าเป็นภาพนั้นเปเปอร์เล็กมีโอกาสได้แชมป์สูงมากเลยนะถ้ามันเป็นอย่างที่บอกจริงๆอะแต่ถ้าฟนาติกเข้าไปแล้วไปเจอเปเปอร์เล็กอะเปเปอร์เล็กจะเหนื่อยครับเอาไงดีอยากให้ใครชนะระหว่างฟนาติกกับเปเปอร์เล็กWhat weapons they've saved up now? Timeout. Talking it through. Wondering what they can really do into this one. เฮ้ยโอกาสจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นแหละและฉันก็เชื่อว่าหลายๆทีมอะที่อยู่ในรอบ8ทีมตอนนี้เชียร์ลาวครับเชื่อปะฉันมั่นใจว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้นักแข่งนะทุกทีมกำลังเชียร์ลาวอยู่เพราะไม่อยากเจอฟนาติกคือแบบใครก็ได้ช่วยเอาฟนาติกลงไปทีโอ้ทำมิ่งนี้เอาไฟเยอร์ยังกดปุ่มอยู่เลยอะเป็นฮาร์ฟไบของฟนาติกแล้วเหมือนจะอะไรโดนบันดาลใจเขาเช็คก่อนวะนะเช็คซะด้วยแล้วเหมือนรู้ว่าหลอกเลยรู้ด้วยวางกันติหลอกบีนะเข้าซีเดอร์เก้บอกไม่ไปไหนทางนั้นได้อยู่ตรงนี้แต่ต่อให้อยู่แต่ปืนเขามันไม่ไหวอะดิresponse there by Leo with the trade. Now he's got a knife. Does he really seek to use this? Yes, it's a 2v2. Wants to make a go of it. It's just left up to Leo. You can see where the trail is pointing him into the corner. Dodge to the side. Les is not lacking the confidence. Both Killjoy players absolutely popping in this series so far. ถ้าสมมติเราปิดชื่อทีมอ่ะทุกคนลองคิดนะนี่ถ้าเราปิดชื่อทีมกับปิดชื่อนักแข่งแล้วเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครไม่รู้เลยว่านี่คือทีมอะไรเราดูแค่สกอร์ 0-6 ยากที่จะเชื่อสายตาตัวเองว่าตอนนี้ฟนาติกกำลังโดนนำด้วยทีมอะไรก็ไม่รู้นะไม่นับว่าเป็นทีมอะไรเลยนะไม่น่าเชื่อว่าฟนาติกจะโดนนำ 0-6เหลือเชื่อโอดินจริงว่ะด่านนี้มันโอดินจริงว่ะเปิดประตูเหรอโอดินจริงว่ะด่านนี้อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอเมนเมื่อกี้แกได้โอ้แต่สวยจัดเลยแล้วลาวพลาดช็อตที่ไม่ได้เช็คมุมใกล้ช็อตนี้เอาไฟเยอร์ยิ้มเลยอ่ะโอ้เจอความหิวของแอสแมนเข้าไปหิวจริงเมื่อกี้เอวหวาน No matter where you go, Fnatic have got good ideas, and this the first to be able to put a round on the board. By the way, เอวหวานจัดช็อตเมื่อกี้money to make a go of this if you are Aspas. Economical damage is good on top of it. โหนี่ได้วินเพราะว่าการลักไก่เฮ้ยการที่ได้วิน1วินด้วยการลักไก่เฮ้ยมันอยู่นะการจะได้วิน1วินได้มาจากการลักไก่นี่ทำให้ฟนาติกเนี่ยทำเอาไปยังนะทำเอาไปแล้วมีบางอย่างต้องเปลี่ยนนะเนี่ยเพราะว่าฟนาติกแข่งในแผน default ถ้าการได้วินต้องได้จากการลักไก่มันยากมากแล้วนะการนับ1ของฟนาติกตอนนี้เนี่ย1-2แบบชัวร์เจอเอวหวานจัดAlpha's picked up an op.
be up to him to try and lock down that C angle. Straight down towards Mao. No one going to be facing though, not early on. Loud grouped up. Down towards B. กำลังดูอยู่ว่า Fnatic จะแก้ยังไงดี It's a stack from Fnatic and the door's broken. So ลาวไม่เคยตีบีเลย a showstopper in the hands of Durka. วินนี้อาจจะเป็นวินแรกที่มาแย่แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับดูด Blown to pieces. It's a bloodbath in main. อันนี้ไม่ใช่ลักไก่นะ There's the value of having the Astra on the team. อันนี้คือไทมิ่งที่เป๊ะครับวางดูดปุ๊บเดอร์เก้กดอันติโดดไปดูดไปเรียบร้อยโดนดูดเมื่อกี้จะไปไหนอ่ะเฮ้ยเริ่มกลับมาเฉยเลย What a call on that from Boaster and Durka. สวยจัด That is excellent stuff. นี่คือจะยืนสู้ก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะหน้ามืดกันหมดเลยดูดิจะถอยก็ไม่ได้ครับเพราะถอยไปโดนดูดจะเดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้โดนบลายโอ้โหมันเพอร์เฟกต์เลยอะแล้วประเด็นคือเราไม่เคยตีบีเลยแล้ววินนี้ตัดสินใจแห่บีโอ้ Sees Nano, just a haunt that's taken care of. Still the molly behind them. There's 4 players seeking to really meet them on top of it. มันเป็น perfect combo จริง Nade sent flying as well. กลับมาเองครั้งครับกลับมาเองครั้งจาก Fnatic อยู่4ตัว 2 years falling now. Gonna try and pivot potentially. Les is making noise towards main. He has pulled players out open into the wide angles. Les knows that there's 2 players over here and Loud are going to try and on the other side กลับมาเอแล้วแต่โมเมนตัมมันปรับอย่างนั้นเหรอAnd Boaster slips away without getting punished by the squeeze from Breakable Door and main. This attempt to react from Loud has now turned into a lurk play. สายล่างนี่ไม่ใช่ดิคู่ซีสายC กับ D นี่ DIX Bilibili EG EVT อุ้ยสายนี้โหดกว่าเยอะเลยนี่หว่าเฮ้ยแต่มันก็ตึงหมดแล้วแหละฉันว่ามันก็ตึงหมดแล้วแหละมัน8 ทีมแล้วอ่ะมันคือท็อป8ของโลกแล้วอ่ะมีสายล่างครับ It's going to push them all the way into Durka out towards the edge. รีเทคยังไงวะเนี่ยอันติแบบนี้ทุกคนต้องไปอยู่ในรูเล็กเฮ้ยสกิลเยอะจัดแก้ไม่ได้ครับโดนโพสแพนแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ And the pit has not fallen. Time is short. แก้ไม่ได้โอ้ perfect จัด What a round, what a recovery from Loud. เฮ้ย Putting the squeeze on สวยมาก despite the fact that they were down a couple of players. สกิลเหลือเต็มเลยอ่ะ Sadak with his time through the breakable door. เขาตีบียังไงให้มันเหลือสกิลเยอะขนาดนั้นวะน่ะ Go and react into B. They knew that Les was applying pressure คือแบบโยนสกิลเข้ามาไม่พักเลยดูดิสกิลมีหมดเลยระเบิดก็มีเมื่อกี้บัฟแฟกก็มีระเบิดก็มีมอลลี่ก็มีนั่นมันเยอะไปหมดเลยวันนั้นน่ะแล้วตอนตีเขาไม่ใช้หรอนี่คือที่งงคือตอนที่บุกเข้าไปวางบีไม่ใช้เหรอสกิลอ่ะทำไมมันเหลือเยอะจังวะเฮ้ยเหลือสกิลเยอะไปSadak is also just putting himself in a really nice spot with this Viper Orb. 2 players watching. Boaster's holding the first time, but no, it's out it was clear. Boaster seeking as well to try and take the fight straight to him. Yeah. Cut to the corner. And yeah, does land it. So evens it out eventually. 4 versus 4. Aspas with the ultimate as well. This is going to be so difficult for Alpha to deal with. Prowler! It's good and latched to the side. อันติแอสแพสไม่ได้ใครเลยช็อตนี้ถือว่า No kill at all. Still 4 versus 4. เสียหายนิดหน่อยเสียหายนิดหน่อยวินนี้จริงๆแล้วเป็นอีก1ชัวร์วินของฝั่งลาวได้เลยสามารถเพราะว่าถ้า Chronicle เลือกที่จะจ่ายอัลติแล้วพยายามดีฟิวเนี่ยถ้าโดนอัลติแอสแพสอะมันจบเลยโอกาสกลับมาเป็นทางฝั่งของ Fnatic อีกครั้ง
Over to the top, not quite landing the lineup actually, disrupted ever so slightly, still making a go of it. Running away in. โอกาสของ Fnatic โอกาสมีโอกาสครับยังมีโอกาสแต่มีแค่โอกาส This has been a masterclass by Loud, finding every gap in the Fnatic แต่แอบคุ้นๆอยู่นะสกอร์รายการอะไรนะรายการอะไรนะ to push Fnatic backwards ใช่แมสเตอร์ป่ะใช่รายการแมสเตอร์ป่ะปีที่แล้วรายการอะไรนะที่ Fnatic โดนนำก่อนแล้วFnatic โดน 9-3 แล้วแพ้ปืนพกใช่ป่ะแล้วเป็น 31รายการอะไรนะล็อกอิน31พลิกเป็น10-31 No, because they won champions that year. They're the defending champions coming in to this tournament. That's what all the talks about, you know, the culmination of the year, the most important event of the year. อ๋อ20เหรออ๋อโดน20ไม่แต่ไม่ต้องเดจาวูก็ได้นะคือไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะภาพไม่ต้องเอาภาพจำที่หวนคืนมาก็ได้นะเอาจริงถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่ต้องขนาดนั้นอ่ะแต่ก็ถ้าโอเวอร์ไทม์ก็ดีนะโฆษณาจะได้รัวเฮ้ยแต่ว่าวันนี้จะ2-1-2 คู่ไม่ได้นะไม่ทันนะถ้า2-1-2 คู่ฉันไปทำงานไม่ทันมีถ่ายงานน่าจะต้องปิดสตรีมประมาณ8 โมงครับเพื่อเตรียมแบบอาบน้ำแต่งตัวแล้วออกเพราะว่ารถมันค่อนข้างจะติดด้วยเป็นวันธรรมดาตอน8 โมงเช้าน่าจะออกเต็มที่ฉันต้องออกจากคอนโด8 โมงครึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นคือจะยื้อ 2-1 แล้วโอเวอร์ไทม์ด้วยแล้วคู่เปเปอร์เล็กมันจะยื้ออีกไม่ได้นะไม่ทันนะแบบเนี้ย with an attack-sided map, the way that these compositions work and the way that these IGLs call, it won't be too bad. That's why you saw them take the time out then as well. That was the second time out being taken in the first half of only 2. ที่บอกไปถ่ายงานติดตามได้ที่ไหนแต่ละงานตอนไปถ่ายติดตามไม่ได้แต่ตอนงานเสร็จแล้วส่วนมากก็จะแชร์ครับแชร์ลง Facebook Page อะไรเงี้ยแต่พวกโฆษณาบางอย่างอาจจะไม่ได้แชร์ครับถ้าเป็นโฆษณา Official จะไม่ค่อยได้แชร์หาไม่เจอยิงยังไงนะเอ้าโบสเตอร์ว่ะเฮ้ยออกมาโดนใบทามิ่งตุยโคตรดี เฮ้ย4-2เดี๋ยวเมื่อกี้4-2ไม่ใช่เหรอกลายเป็น2-2ว่ะอุ้ยไปกดไลค์เพจกดติดตามเพจ Facebook ให้หน่อยครับเดี๋ยวจะพยายามลงได้เลยละกันถ้าถ่ายงานไหนลงได้เดี๋ยวลงให้ดูแต่ตอนถ่ายเลยสกิลเหลืออะไรบ้างไม่เหลือโมลี่แล้วเอ้าปาระเบิดโดนตุยตายเฉยเลยแล้วเป็น2-1ครับออกมาช็อตนี้ฉีกเป้าสวยจัดJumping right into his face. 2-4 ว่ะเดอเก้เอาไฟเออร์ถ้าเรากลับไปรีกรุ๊ปทันเมื่อกี้Fnaticไม่มีโอกาสชนะเลยเนี่ยโอ้ถ้าช็อตนี้ถ้าคาเวนซินถอยทันนะแล้วเลสไม่ออกภาพเปลี่ยนเลยทุกอย่างมันแบบมันหลายอย่างอ่ะมันหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันอ่ะคือคอนซินถอยไม่ทันด้วยแล้วเลสโดนล็อกพอดีแล้วปาระเบิดไปฆ่าได้อีก1โอ้โหเสกมาได้ยังไงวะในวินนี้วินที่เราแบบได้เปรียบจัดๆอ่ะเข้ามาเจอเซตอัพFnaticครับอยากจะยึดหน้า A เหลือเกินอยากจะยึดหน้ามีอันติแล้ววินสุดท้ายแบบนี้ยิงเข้าไปตายไม่ตายครับหลวงปู่เข็มเฮ้ยเอาต่อเฮ้ยโอ้เอาต่อด้วยอุ้ยเอาต่ออุ้ยเอาต่อด้วยก็ให้มันจบไปตรงนี้แหละหน้า A อ่ะน่าจะเห็นสไปด์ดรอปนะเมื่อกี้
I think they may have just done enough. ไม่ยอมไม่ถอยไม่ถ่วงไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะมันต้องจบตรงหน้าเอนั่นแหละช็อตแรกเลยเนี่ยวัดที่เดอร์เก้ว่ายิงได้ไม่ได้เลยนะเมื่อกี้นะ Form from Durka, Alpha, and Leo just on his own, being able to win these duels. They've got chances. This is going to be a tough one for Loud to close. เริ่มปรับเปลี่ยน as Ascent was. เริ่มปรับเปลี่ยนถ้าว่าตอนนี้เอาจริงนะตอนนี้ฟานาติกแอบรู้แล้วว่าไอแผนที่ซ้อมกันมากับเรามันใช้ไม่ได้โฆษณาก็เลยเข้าแล้วขออนุญาตไปเข้าน้ำแป๊บนึงเนี่ยฮะทำไมมันเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ฮาร์ดไทม์ไม่ใช่เหรอทำไมฮาร์ดไทม์มานานอ่ะโอเคฮาร์ดไทม์กลับมาแล้วคือตอนนี้ดูจากทรงแล้วอาจจะได้เห็นอีกเวอร์ชั่นของ Fnatic ว่ะเริ่มไหมเริ่มจะบวกไหมแผนธรรมชาติเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลว่ะแล้ววินปืนพกวินเลท 100% ของลาวrunning through their own one way for God's sake. They were looking to go for the NRG play with the paranoia. Them. It's being contained. มืดสวยจัดๆแล้วดูดกันไว้หรือเปล่าสโมกกันไว้ครับ Slowed to a crawl. Damage done. No kills found. Alfia survives. He's so weak. The reaction as well from Fnatic is almost impossible. They don't really understand where to go on the map. They're going to take the fight towards B. อุ้ยวินปืนพก 100% ของลาวตอนนี้เป็น5-2 This scenario, particularly Chronicle, he's had a rough one so far this map, but that's a way to step all the way back up to the challenge. มาแล้วว่ะ And more. วินปืนพกรอบแรกของ Fnatic. And what a time to do it. After Loud have won 3. And snowball those เอาจริงวินปืนพกลาวน่ากลัวมากเลยเนี่ยแพ้ไป1เป็น 75% แต่ก็ความน่ากลัวก็คือน่ากลัวมากวินปืนพกอันนี้คู่แรกครับสายบนยังไม่มีใครต้องกลับบ้านทั้งนั้นในคู่นี้นะ Lauda coming out with some fantastic ideas on the pistol, and Fnatic are forced to respond. This is the first time they've actually been able to do that properly. Rifles up everywhere. 4 rifles? That is not normal. The bluster being shown against the eco.เสียงนักพากย์เบาลงหรือเปล่าสุดแล้วนี่ It's a trap play maybe of the paranoia. Yeah, another paranoia being held by 2Es. This is one of the things that the Omen offers you that the Astra doesn't. We saw Boaster go for a couple of these plays with the pull, but the paranoia is very good at being able to activate traps if you have somebody. แต่สไตล์ Fnatic ยังคงเหมือนเดิมนะเขาซื้อแฟนทุกคนดูปืนดิ
นี่วิน2นะเขาซื้อแวนดอล4กระบอกเพราะฉะนั้นการซื้อแวนดอล4กระบอกเขาเล่นเอาชัวร์จัดๆจะไม่ยอมเสียปืนแม้แต่กระบอกเดียวเล่นคล้ายๆด่านเมื่อกี้อยู่นะเวลาที่รู้ว่าตัวเองมีปืนที่ดีกว่าแล้วฝั่งตรงข้ามอีโคเขาจะเล่นแบบ default โฮกันชาร์จยืนไกลเอาความได้เปรียบของปืนแล้วเก็บสกิลไว้เช็คลูกซองใกล้เนี่ยพาวเลอร์เหลือ2สแกนก็ยังมีต้องเช็คลูกซองใกล้เนี่ยเอาระเบิดมาเช็คคว้างไปล็อกขาสแกนThis is very similar to the play that we saw actually broken down in that comms video. เหมือนเล่นเหมือนแอสเซนต์เลยอ่ะ Other people on Fnatic holding these angles. No cosmic divide for this one. แต่ทีมงานปรับเสียงผิดหรือเปล่าปรับอะไรผิดหรือเปล่าเสียงเบาลงเยอะเลยนะ For them to be able to win this round outside of some ridiculous sheriff shots from Les and Aspas, but Les already hits the floor. ปืนที่เสียได้คือมาแชลครับเนี่ยนี่ขนาดเดอร์เก้เหลือแค่29ยังไม่ถอยเลยเพราะว่าปืนนี้เสียได้ครับเอาอันติดีกว่าเพราะเสียปืนได้ไม่เป็นไรเอาลูกแก้วอันติแล้วยอมเสียมาแชลเพื่อนอีก4คนคือต้องไม่ตายเข้าสูตรเลยนี่มันคือแบบเข้าสูตรเลยอ่ะตามแผนเป๊ะซื้อแวนดอลมา4กระบอกห้ามเสียเลยแม้แต่กระบอกเดียวเอาเดอร์เก้เป็นมาแชลไปไล่เก็บอันติแล้ววันนี้กลายเป็นเกือบเท่ากันมันจะไม่ใช่โบนัสที่เป็นแบบโบนัสแบบนั้นนะมันจะเป็นแบบเหมือนแบบสูสีเลยอ่ะเพราะว่าวินเมื่อกี้ตามแผนครับล่อถูกทางตีเข้าซีฟรีไม่เสียแวนดอลเลยแม้แต่กระบอกเดียวแต่เสียงเบาลงมากเลยนะทุกคนรู้สึกปะเสียงเกมเสียงนักพากย์มันเบาแบบนี่สุดแล้วอ่ะทำไมอยู่ดีมันเบาลงเบาลงเฉยเลยอ่ะพักทีนึงเสียงก็เปลี่ยนทีนึงอย่างนี้เหรอคือตอนนี้ฉันปรับไม่ถูกแล้วอ่ะเพราะว่าเสียงมาแบบต้นทางมันปรับไม่เท่ากันอ่ะholding close. This lineup to try and remove 2Es from on top of rubble. Gonna fight it. Prowler, paranoia. Paranoia ยึดหน้าเออะเป็นแอสซอลด้วยนะยึดว่ะเลือกที่จะไฟหน้าเอว่ะพอมันได้หน้าเอแล้วอะไรมันจะง่ายขึ้นครับน่าจะจบ B นะดูจากเซตอัพโพซิชันยึดหน้า A จบ B มาแล้วเขาเตรียมไว้แล้วอ่ะดิเขาไม่ได้แพ็ก A ด้วยซ้ำอ่ะยึดหน้า A จบ B ไม่รอดว่ะปวดหลังออฟฟิศซินโดรมทำงานแล้วนั่งนานไปหน่อยช่วงนี้Back section of the side, sending in the bullets flying their way. Alfie will fall here. There is a pull onto it, a tap to try and force. ประเด็นคือถามว่าฉันสามารถเพิ่มเสียงได้ไหมเพิ่มได้เพิ่มได้อีก Playing this so excellently. His diligence shown. Still, they bait Boaster out wide into the open. No more util. หมดรีเทคขั้นเทพของเรานี่คืองี้คือฉันเพิ่มได้นะแต่เข้าใจป่ะว่าเขาเซตอัพมาเสียงไม่ได้เบาดูนี้ไม่เบานะตอนแรกไม่เบานะแต่พอมาอันปัจจุบันอะทำไมมันเบาลงวะได้บูสเลยเดี๋ยวบูสเพิ่มให้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะดังเกินไปknowing that he can punish them once they swing to deny the tap. เฮ้ยโค้ชเปลี่ยนท่าแล้วว่ะ This is an excellently called map from Sadak, and we're still only 3 rounds difference. ไม่เป็นไร
เขาปรับเดี๋ยวฉันปรับด้วย ถ้าเขาลดเดี๋ยวเพิ่มเองDefinitely going to be one now, though. Here it is. Yep, as soon as it's fired off. With the pull, catches another masterclass play set up for เดี๋ยวปรับให้เอง And Nate was meant to clear. มาแล้ว Still hold his ground. เฮ้ย Still has so much in his face. 12 bullets left, and you're not watching for it. Sees. How is he standing his ground against that? It's ridiculous. It's just waves of utility being thrown in his face, and yet less still finds value and doesn't back off. And they push behind them. เขาโดนหุ่นเช็คตำแหน่งนะเขาเลือกที่จะรีพีคที่เดิมอ่ะ Raise back. Just want to use the nade. Durka, he's eager to take the fight. Leo gets his nightfall with this plant. ทุกช่องก็เบาหมดนะครับถ้าไม่ปรับ That is ridiculous. ต้นทางมันเบาลงอ่ะ Such a wide face, such a wide swing, adjusting with the movement. Leo though, he's tucked close to this corner here. He's going to be stuck in this position. He has to take the fight. He does not win it. Simulator. Locking down Waterfall. เฮ้ยเรา Series of ทำรีเท one-on-one ค duels ดี being นะเนี่ย taken by Fnatic, but they are not winning them right now. Loud in immaculate form. อัลฟาเยอร์ยังอยู่คนวัดหนึ่งแล้วชัวร์คืออัลฟาเยอร์นั่นเอง Tucked close to the corner. No one's actually putting that pressure on to try and stop this one. Snakebite at his feet. Forced to make a play. And it was all being held. Aspas does an incredible job in the retake. Wide swing. ช็อตวัดแอบเหนื่อยนะ Wins that duel. Then he wins another one against Leo. ที่ทำให้ฟานาติกเหนื่อยขนาดนี้ Who ช็อ needs ต an วัด A เห to นื่อย be นะ hitting shots like this? Aspas took over on ascent, and he's doing the same ประเด็น here นี้ again. ฟานาติกเป็นทีมที่ซ้อมกับลาวบ่อยทำให้ลาวรู้ We แข่ง have ฟานา not ติก seen a match แล้ว recently that I ลาว can เป็น remember ที at มที่ least วัด where คมสู้ Fnatic ฟานา have ติก lost ได้ this amount of the duels that they're taking. One of the advantages of ตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าลาวรู้แผนฟานาติกแถมยิงสู้ได้ด้วย than a coin flip. เป็นงานยากมากของฟานาติกเลยเนี่ยทีมเนี้ยทีมลาวอ่ะแต่ว่าถ้าเจอทีมอื่นนะอาจจะไม่ขนาดนี้ว่ะเจอลาวแล้วมันเหนื่อยเพราะว่าสกิลยิงก็ลาวยิงสู้ได้อะสกิลยิงก็ไม่ได้ชนะเขาแล้วแผนก็รู้แล้วไม่มีทีเด็ดจะใช้แล้วอ่ะคือมันใช้ไปมันก็ได้แค่วิน2วินอ่ะแผน default มันไม่ได้ผลนะสเปการเทียนอย่างนั้นเหรอHe's going to be liking it in that scenario in particular. Aspas, you are greedy for this man. There's really no safety there. Need to clear out towards the corner, but a satchel as well. Engage. Kawazine. He picks up the line of side angle. ลาวได้2ตัวจากฟานาติกโดยการยังไม่เห็นตัวศัตรูเลยยิงไปก่อนแล้วเขาออกมาพอดี Is going to be favored in those kind of spots. Just can't afford for it. What if he's winning it? Late, the haunt revealing quite a bit. Maybe now the pressure is mounting. Fnatic again allowing the clock to tick down. There's less than 30 seconds available, and Less is in a spot to be able to destroy any pivot to be. Aspas is one away from his nade. ต้นไม้ another kill. ต้นไม้ของควอนซิน seconds. Stunning. Have to win the fight towards the back of the site with this. 10 วินาทีกับฟานาติกที่ต้องบุกแล้วย้ายบอมไม่ได้ครับต้องจบที่ A แล้วแอสแพดยิงไม่โดน That's messy. There was no coverage there. Kawazine gonna try and survive now. แค่ยื้อไม่ให้วางครับแค่ยื้อไม่ให้วางแต่ไม่ทำครับยื้อไม่สำเร็จกลายเป็นโอกาสชนะกลับมาเป็นของฟานาติกครับช็อตเมื่อกี้แอสแพดTucked into the corner now with a horn back online. Leon Boaster. ลาวน่าได้มากวินนี้ Cross around. It's a slight angle. You can just see. วินนี้ลาวโคตรน่าได้เลยอ่ะ But still towards the back. It's duels that need to be won. Forced out. Spamming. It's so damn precarious. Dropping down. Sadak rips away the hopes and dreams. ยังแก้สถานการณ์ได้กลับมาเป็นของลาวอีกครั้งเมื่อกี้คือวินนี้คือแบบ Loud are just in such ridiculous form. วินนี้เป็นของเราแบบชัดๆเลยอ่ะ playing with Fnatic in these post-fight situations. Loud are so cautious on the retakes. They're not sending it with a lot of utility, trying to flood in and get aggressive in their face. What they're doing is applying a small amount of pressure, and then Fnatic are the ones going for the swings. Loud are just holding angles, waiting for Leo and Boaster to get antsy in those spots and take a fight. Loud are relying on their ability to hold angles and win favored duels. And it's Fnatic actually that are crumbling in these moments. Maybe the pressure is getting to them, you know, the target on their backs. Oh, Odin played to spam that corner.
คือตอนนี้หน้า A ยึดไปก็เหนื่อย C เข้าไปก็โดนรีเทคกลายเป็นว่าภาพตอนนี้คือ Bravo สุดยอดแล้วเปล่าเดาคล้ายๆ Bravo Really comes down to this fight. The sees nade is beautiful. ไปยึดหน้า A ก็เหนื่อยปะยึดหน้า A ก็ไม่ได้จะเข้า C ก็โดนรีเทคและพอการที่ยึดหน้า A ไม่ได้ปุ๊บมันเลยเล่นแผนเข้า B ยากครับIt's all still active, less with the alarm on the turrets, all watching these corners, and look at Loud already flooding into position. They know which way this is going to be landing. เอาว่ะ The ults online is just impossibilities. ฉันเชื่อว่าหลายทีมที่แบบเป็นคู่แข่งตอนนี้เชียร์ลาวกันหมดมันคือมวยร้องอ่ะลาวคือมวยร้องอ่ะTake the fight. Jump spot Leo with the plan. ยังมีกำลังใจฮึดสู้อยู่แต่โดนล็อกดาวน์ดอกนี้ถ้าโดนล็อกดาวน์ดอกนี้บอกเลยว่าถ้าโดนล็อกดาวน์ดอกนี้โดนแก้เนียนนะ Very early on here. เอ้ยวางไข่ไว้2ว่ามีไข่อยู่ว่า These are brutal to get through 2 years. Sticking it onto half already. Nothing to break this at all. It has to be damaged. It has to be killed. And it's not in sight. Loud. They got it all covered. Every possibility. ไม่ได้โดนล็อกดาวน์ถ้าเมื่อกี้ไม่ดันไม่หาวิธีเคาน์เตอร์แล้วถอยออก 100% แพ้แล้วใช่มันเป็นจุดวางลึกคือวางลึกแล้วโดนล็อกดาวน์แล้วตัดสินใจถอยออกไม่มีโอกาสชนะแล้วดิเนี่ยจุดวางมันเป็นจุดที่ถ้าโดนล็อกดาวน์เฮ้ยเมื่อกี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นข้อผิดพลาดนี้จาก Fnatic ไม่น่าเชื่อรู้อยู่แก่ใจว่าวางตรงนั้นแล้วโดนล็อกดาวน์เฮ้ยหน้า A สู้ไม่เคยได้ If anybody could save them, perhaps it would be him. But Leo, he's left the already behind him. It's all up to Boaster. นี่จะเป็นเส้นทาง A single round stands before นี่จะเป็นเส้นทางที่แย่มากๆของคนที่อยู่สายล่างด้วย This would be Fnatic's second ever loss on Lotus, both to Loud, and their second loss ever. Only Liquid being able to take down this super team before, and they went and won the EMEA trophy. Loud know it, they can feel it. There's one player left, soon to be cleaned up, and Loud have done it. 2-0 to take out. โอเคเรามาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้กันนิดนึงโอ้โหมันดังขึ้นทุกเสียงเลยว่ะเสียงเพลงก็ดังขึ้นว่ะเดี๋ยวเราต้องลดทุกอย่างเลยเสียงเพลงก็ดังขึ้นเช่นกันคือตอนเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นในวินเมื่อกี้ที่ Fnatic ไปวางบอมได้แล้วควรจะได้คือ Fnatic เลือกที่จะวางลึกแต่ไม่โฮไซด์คือการเล่นเกมเนี้ยถ้าเราวางลึกอ่ะบังคับโฮไซด์ครับไม่ว่าศัตรูจะจ่ายสกิลอะไรก็ตามเราต้องโฮไซด์มันโพสแพนไม่ได้ครับเพราะจุดวางอ่ะมันคือจุดโฮไซด์ถ้าเขาวางอันติคิวจอยล็อกดาวน์ก็ต้องจบตรงนั้นถ้าวิ่งออกมาก็แพ้แล้ว Fnatic เลือกวิ่งออกไม่น่าเชื่อว่าเกิดกับ Fnatic จริงๆมันเหมือนเล่นแบบสไตล์แบบเหมือนทุกคนเราคิดภาพเล่นหมากรุกอะแล้วเรารู้ว่าถ้าเราเลือกแผนนี้มามันต้องจบตรงนี้แต่ว่าเขาเลือกแผนนี้มาแต่ไม่จบตรงนั้นและไปเป็นแผนต่อไปเฮ้ยมันไม่ชนะแล้วดิวันนี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยกับ Fnatic เยอะอยู่นะยิงไม่ใช้คำว่าหลุดแล้วกันฉันว่า Fnatic กับลาวเป็นทีมที่สกิลการยิงสูสีครับวันนี้นะต้องบอกเลยว่าลาวรู้แผน Fnatic แล้วเตรียมมาอย่างดีและเป็นคู่ซ้อมกันด้วยซึ่งมันเป็นทีมที่สกิลยิงเนี่ย Fnatic กับลาวสู้กันได้อยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องแผนทีมอื่นฉันคิดว่าสู้ยาก
แต่ใช้กับลาวไม่ได้เพราะว่าลาวรู้แผนฟานาติกเป็นอย่างดีซ้อมบ่อยแผนซ่อนแผนเก็บแผนอะไรก็ตามบวกกับสกิลยิงที่สู้ได้อยู่แล้วมันเลยทำให้มีภาพถ้าถามว่าวันนี้ฟานาติกพลาดบ่อยไหมฉันว่าไม่ได้บ่อยฟานาติกพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้เยอะนะไม่น่าจะถึงขั้นที่โดน 2-0 ได้อะแต่โดนเอาเป็นว่าเข้าสู่ช่วงพักกันแล้วมาเจอกับคู่ไฮไลท์ของวันดีกว่าแม่ใครที่อดหลับอดนอนหรือตื่นมาดูคู่ฟานาติกลาวไม่ผิดหวังแน่นอนคู่นี้จริงๆไม่ใช่ไฮไลท์เพราะตามเปอร์เซ็นต์แล้วอะฟานาติกควรชนะแต่พอฟานาติกลงไปสายล่างตอนนี้บอกเลยว่ารายการ VCT Champions 2023 สั่นคลอนเรียบร้อยแล้วอ่ะสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวไปพักก่อนแล้วกันหิวมากเลยถึงเวลากินข้าวแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในคู่เปเปอร์เล็กเจอกับฟุต Esports ในคู่ต่อไปครับ
you want a bad one. Well, baby, I'm as bad as they come. Said you want a hot one. Yeah, you with the hottest under the sun. But be careful what you wish for. Make you eat your words. If I'm more than what you bargain for. Fun to flirt, but promise to deliver. Much is required. Cause look at what I'm giving you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You ain't really ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try to make you if you ain't you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You said you want a real one. Well, it don't get no realer than the realest one. Baby, can you handle it? If you really want it, better come get you some. But be careful what you wish for. Make you eat your words. If I'm more than what you bargained for. One dessert, but you ain't finished dinner. Much is required. Cause look at what I'm giving you. You ain't really ready for real. You ain't even ready for real. You ain't really ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try to make you if you ain't you. You ain't really ready for real. No, you'll never miss a good thing until it's gone. Oh, baby, you know you wrong. Yeah, I know you're gonna own it right back. Say you changed, but baby, I know that's cap. I see reality and the fact is you ain't really ready for real. You ain't even ready for real. Me type thing. She said, Yeah. guys, we're coming back. Ella, welcome back. Foot, let's see if they put the right foot on the line on their It would have foot. been a great It's catch. the I don't know right why you shoe, didn't actually, use the it. right A shoe on the right. You can't even get it right, man. Because I'm losing my mind. This is ridiculous. Focus, please. He's just Foot's finding flying. his footing. Now let's talk about FUT because this team. Why are you putting your hands on your head? Because that was worse. That was terrible. She's sad that she didn't No, come up please, with can we this. talk about Yeah, FUT, let's talk the about FUT team, because not the this team, they had appendage. to grind through tier 2 last year in order to make it here. Mimi, they didn't even have the opportunity to play champions even if they wanted to. I mean, it's a crazy story for this team. They've been together, I mean, since this core, since like 2020, grinding things out in Turkey. They make it through, win the Turkish VRL, make it into the VRL playoffs, win there. And then the next year, they make it into partnerships, and they keep almost entirely the same roster, only switching in at a captain. And through all of that time, over those years of grinding, they're now at a position here where they're the first Turkish team to make it to a global events playoffs. It's insane. Yeah, it's the perfect example of a team coming from the lower circuits, making it to the stage and potentially going on a run here in playoffs. And like you said, first Turkish team here, it means a lot to these guys. And I think the kind of thing that I've been looking at, especially back to Tokyo, was they underperformed after they had already made it to champions, after now V lost. And that was a sign that they weren't going to be able to do what it took on this stage. But they've already proved that in groups, and we'll see how that continues. Yeah, you can see how much it means to the Turkish community as well. They're fully behind this team. They want this team to go as far as possible. But the thing is, Mimi, do you think that they also have what it takes? Because PRX is a really difficult opponent. I mean, I think this is probably one of the most difficult opponents you could draw for your first match here if you're FUT. But I think the thing is that they've already, in a way, met a lot of their expectations, a lot of the community's expectations. They're in the situation where most people didn't expect them
them to be a top 3 team, top 4 team in EMEA. Most people didn't expect them to make it to Champions, now to make it to playoffs. They've already defied so much that I think that you can kind of take it off and realize, hey, we're not the favorite. We've already made a great run happen, and that's where we see miracles happen from time to time. Absolutely, and I think a lot of their players thrive in that type of moment, right? Kiwi is a guy who will step up in games where he doesn't necessarily even need to, but because the pressure's off, I think you see Kiwi get really, really good, and that's why they've been able to qualify for Tokyo 4 champions down the line in the EMEA. Well, let's check in and see how FUT are doing today and send it over to Golden Boy, who's with Coach Gaius. Coach, come over here, my friend. How you doing, brother? You good? Yeah, I'm good. Thank you. Awesome, awesome. Well, let's go ahead and talk about this matchup. Very exciting one here for you guys. Now, something that I'm curious about is you've achieved so much for Turkish Valorant. Is there a sense of accomplishment within the team? And now that you have accomplished this, making top 8, being in bracket play, do you feel less pressure or do you feel more pressure now going into these games? I guess we don't have pressure, by the way. I don't know what to say. We have to move and move and move. Top 4 and maybe 1, maybe take a champions. I don't know. So that's the objective. It's not about learning. It's about going and winning the whole thing. But I know one thing. They are shaking, and we're gonna win today. Yeah. Love it, baby. Love it. All right, take it easy, coach. Oh, we shall see, guys. We shall see, because PRX, of course, they turned up here with something on their roster. And Bola, I think so far he's fulfilled expectations. Oh, absolutely. I think people are going to be a lot lower on him than he deserves, because he played a great 2 series in my mind, both against Crew and EDG. And he was really good. I mean, the moments that you saw from him were so electric that I think definitely deserve that praise that he had coming into this as one of the most hyped players we've ever had at one of these global tournaments. Yeah, of course, PRX in general, as a team, as an org, they haven't got themselves a trophy yet, you know, internationally. And Forsaken, when asked about it, if this is their best chance, he had a lot to say here. And we're going to show you guys in just a second what he actually had to say, which is, yeah, this is the best chance really growing into his role as an IGL. He's such a young player, and to have such a maturity in giving these answers and stepping up to a new position for the team just always really impresses me with this guy. It's a great answer. He's not wrong. They do have their best chance. Yeah, it's a lot. And I mean, they do. They finally have their full roster. They're playing a style that I think fits him so well, and they just come into every one of these global events with unreal confidence that they've already put on display. They breeze through their group. 2-0, 2-0, a little bit of a tougher game against EDG, but everyone expected them to make it out, and they have done so. And well, it was really high expectations, high hopes for something, and this squad, I think thus far they're showing why people thought that about PRX. Yeah, and I think they're going to have time now to refine their style even more. They didn't necessarily have that in Tokyo when they were playing with the sub, constantly having to make sure that he gets up to speed, but they still showed that style. They didn't shy away from it. Now with something, they have the opportunity to really double down, make it so difficult for teams like FUT, who have never played against a team like PRX, in my mind. That's going to be really tough to contend with. Well, let's send it back to Golden Boy right now and get a quick word from PRX's coach, Alex. Coach, let me get you for a minute over here, my friend. Always a pleasure to chat with you. Oh, it's always going good. It's always going good now that I'm talking to you. So, look, we know that you guys are coming to this matchup as a very strong favorite. You're at full power now. Is there anything in particular that you've noticed about this FUT team that could potentially slow down your momentum? Because this is a type of team that you simply just cannot take for granted. Yeah, of course. I really like the way they play. Really strong aimers, you know, similar to us. Also, I think it's cool that they run KO on every map. I think there's something we have to play around a lot more. Something different, yeah. All right, man. I'm looking forward to seeing what you do, brother. Always a pleasure. Back to you guys. I mean, I can't wait to see what maps we're going to get today between these two, because as you heard there from Alex, it seems like they're pretty prepared for what might be coming up. So, I mean, without further ado, let's send this down to Coach Alex and Coach Gaius, because we are ready for map selection and to find out which 3 we're going to get in this matchup. Okay, for this matchup, PRX is going to be the higher seed coming out of groups. So would you like Team A or Team B? Team B. Team B. So FUT, you will be Team A, and we will start with your first ban. Fracture. They banned Fracture. Your ban? Haven. Haven. And map number 1 from FUT. Awesome. Ascent. Side on Ascent. Attack. Attack. And map number 2. Pick Pearl. You pick, sorry, what? Pearl. Pearl. And side on Pearl. Defense.
Defense. Okay, next set of bans starting with FUT. You have Bind, Lotus, and Split. Bind, and then your ban. You have Lotus and Split. Lotus. So you ban Lotus, and then map number 3 will be Split, FUT side on Split. Defense. Defense. Okay, we'll run back through this. First set of bans, we have FUT with Fracture, PRX with Haven. Map number 1 is Ascent with PRX on attack. Map number 2 is Pearl with FUT on defense. Next set of bans were Bind and Lotus. Map number 3 Decider is Split with FUT on defense. Yep. All right, good luck to you both. Good luck. Good luck. Prime Gaming agent select here, Bala. What do you make of this? I love this comp. It was one of the comps that, you know, they didn't win with in the grand finals against DRX, but they went to overtime, and it was something super special. Nobody has ever attempted this other than PRX, and to be honest, I think this is where something becomes his best form. When he's playing this arena, when he has the Harbor and the Sky to be able to chop up angles and entry with together, it's better than his Jet in my mind. I agree, and the thing to watch for in this one is the combination between this Reyna and the Sky. Watch a cascade go down the extremities. So you'll see a Reyna and a Sky Flash go through at the same time. It's so hard to deal with. And for FUT, if you've never played against a comp like this, you could be in for a treat against PRX. Oh, I can't wait to see this and throw it over to our casters. Make some noise here and give a warm welcome to Achilles and Paperthin. Hello, and welcome, yes! It is time to kick off this series here, our last one of the evening, PRX versus FUT, something that we wouldn't miss for the world. So it's great to be here, our debut cast here at Champions. Yeah, we finally come all the way from Seoul, South Korea. Now we make our way to LA, and I'm really excited for this matchup. I cannot wait to see these two teams. You know, FUT has looked really good at times. They've already taken down T1 a couple times, looking really impressive in that matchup. Yeah, they dropped to EG, but I'm really interested to see how FUT's going to approach this. You know, what have they learned? Because they run the same comp that DRX did when DRX did just barely beat them.
on this map, beat PRX, I mean, a lot of that was also Buzz popping off, right? So Kiwi, my eyes are on him. He's a guy who likes to push space. You know, is that going to give PRX problems? But frankly, I don't know. You know, it's so hard to know what to expect with PRX, even map to map, even if they play the same comps. One of the big things that PRX loves to do is get this bench control for Forsaken. From this position, he can try to set up for these site execs with that harbor, but for now, it looks like they're just going to go ahead and shove everybody down mid. Get ready to rush out. We're into the spawn, and Mr. Fallen's caught by the flash, but still manages to find two. Traded back though, something in mind for getting one apiece. Fallen and Captain both going to be taken down. Now we find ourselves here on a 3v3. Something down to 22 HP. Something. Have an hour, needs to get some of that healing gear through from Devi. It's pushed back up towards 100. Inching his way forward. Maj. เก็บแผนเหรอไม่เป็นไรเก็บแผนเหรอ Can't quite get it. Just a little bit whiffy on both sides, but Devi still comes. Viper Harbor Sky อะนะ คอมโบ PRX using both of those harbor walls to cut off short and then cut off towards the คือ spawn. Viper Harbor Sky ใช่ปะกลางม่านปุ๊บแฟดป๊อปแฟดเสร็จปุ๊บปล่อยลูกตาเลน่าต่อ ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันไม่ใช่เล่นไม่ได้ มันเล่นได้แหละ แต่แบบ เอาจริงเหรอ อันนี้ฟอร์ฟันป่ะเนี่ย just for fun ป่ะเนี่ย something gonna get caught up, ends up getting taken down, but now it's gonna be a 1v2. Cracks at 40 HP. Looking to try to bring this one, but he cannot get it done. PRX will find the opening round. And what I really like about Fnatic this round is one of the things that I did key in on watching their previous matches during the group stage is that their pistol rounds were really readable. Teams were having a really good job of kind of identifying where PRX liked to hang out, where they were going to kind of set up their attacks, and this was different. I've never seen them do something like this, where they just go all the way into defender spawn, use those double smoke utilities to clear the way. Even though that flash connects and somehow Mr. Fallen is able to find two, they're able to stabilize, get through, and get the round win. So love this change here from PRX off the rip. As we can see on the side of FUT, not that much going to be invested here, just going to be two sheriffs. Kiwi does want to push the issue, moves up, almost has a collapse, and still comes away with ฟอร์มแชมป์อีกทีมครับสำหรับเปเปอร์เล็ก Weapon will get scooped up by Forsaken, you would suspect. Spectre will แปลก not be มาก in ครั hand, บ but a great opening shot. คอมเปเปอร์เล็ก An early advantage. Something just going to creep across over into wine. มันเล่นได้แต่มัน This full-on gamble stack here. ไม่ฉีกอะฉีก เรียกว่าฉีกเมตาครับ PRX. They don't like what they've seen so far, and yeah, Kiwi, if he can heat up, he can definitely give PRX a lot of trouble. The guy has been absolutely stellar in this event. PRX is going to try to make their way back through short. ไม่ทราบครับฟีดยังอยู่ไหมไม่รู้มันนานไปแล้วมันจะ10 ปีแล้ว Towards mid, draw Maj over there. Kiwi again looking to push forward. อุ้ยทะลุ Just in the corner of the doorway. ทะลุกำแพงด้วยนะ Dash now going to be expended. กำแพงไม่ได้ช่วยอะไรกำแพงไม่ได้ช่วยอะไรฮาร์เบอร์นะไม่หยุดอยู่แล้วโอ้ยเอ้าเฮ้ยเนี่ยมันแตะหลังมานิดนึง One is recovered. Out of captain now with the Spectre in hand. 30 seconds left. Watching on the angle, the wall goes up. He's trying to spray through, but ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บแผนไหมแต่เท่าที่ดูก็ both will get settled here in the site. แอบคิดว่าเก็บแผนอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะเขาอาจจะซ้อมอันนี้มาก็ได้แต่ไม่รู้อ่ะดูแล้วรู้สึกเหมือนเก็บเลยอ่ะมันเหมือนความรู้สึกเหมือนลงเร่งเลยอ่ะลงเร่ง Would have had to have gone way out of his way to try to make it happen. Now the reveal coming through. Tag goes in. Paranoia connects and something dead as he tries to entry back down into the site. Not a captain with the recovery. คืออาจจะถามว่าลองไหมอาจจะก็ได้นะคือหมายถึงว่าใช้ซ้อมมาแล้วมันเวิร์กก็เลยลองเอามาใช้แข่งดูอะไรแบบนี้เมื่อกี้คือเสียงอะไรอ่ะWell played here. Kiwi having just a phenomenal start to this round. Again, loves to push space early. Loves to see if he can take contact, clear utility, whatever he's got to do. Horse hair อะไรอ่ะ A couple big kills at the end here. PRX a little bit disjointed, a little bit confused. นั่นคือ horse hair อะไรอ่ะ But that's something FUT's gonna do. You know, it is kind of funny. The desk was talking about it. The style เคยใช้กับ DX ตอนไหนครับ match up a little bit ตอนไหน between these two teams. Yes, the agent comp's very different, but คนดูชอบ The molding has begun, ladies and gentlemen. เพิ่งจะวินที่2อ่ะคนดูชอบเลย We need a desk hit counter for Alex throughout the game. He hasn't been pounding the desk too much so far, but you know, head in hands that certainly has happened. But now let's see. ฟุตเป็นทีมฟุตเป็นทีมฟอร์มดีนะไม่แย่นะถือว่าฟอร์มดีครับ 50 for the side of the buy as those stingers do come through.
แต่เปเปอร์เล็กเป็นทีมที่ฟอร์มดีกว่า Lear up over the top and try to get them over into the site. น่าจะไม่ขาดนะไม่น่า Kiwi going to be taken down by that now. Mr. Fallen looking to hold things down here. Back at Boathouse. Finds two before getting taken out. Damage dealt, but they get themselves into the site. Spike still on the ground, not planted. And now it's all on Forsaken. Vandal recovered. Comes away with one. Two more, but it's not great for Maj on that angle. Barely managed to keep him right through the corner, and that is going to be FUT now moving up 2-1. Yeah, nice little one-way set up there. Allows Maj to just get the spot. As the plant comes down, and a good defense start from PRX. I like this cove right at the entrance, right behind the Seekers, allows them to just kind of push right in towards boats. Now, Mr. Fallen, once again, doing a great job here so far, holding his ground. A couple big kills there to really keep that round in hand for FUT. Had they been able to get him turned around very, very quickly. But you're already seeing a lot of this kind of interesting sort of the way that PRX uses utility is so different than a lot of other teams. Looking to set up maybe a push here for Jing right in. Straight over in towards bench, but Kiwi is there and he's got the shot ใช่เล่นไปแล้วตอนที่เจอ DRX เล่นคอมนี้เลยแล้วก็แพ้ด้วย So the rest of the teams ring around A, getting ready to entry over through tree. Just Mind Freak at the moment. He's over at main. Nanoswarm comes up off the back of the alarm box. ถ้างั้นก็คือเล่นไปแล้วนะ Kiwi forced off his angle. Something though finds an opener. Fury cutting across. Viper Harbor Sky Race Arena ด่านนี้เลย Ascent เลยแสดงว่านี่คือแผนหลักของ PRX ครับนี่คือแผนหลัก PRX ปัจจุบัน Kiwi now up and having going to be pushed off the angle by the snake bite. Dog forward. Something swings off the back of it. Right as Cracks is trying to clear. ก็ยังคงแปลกแหละ Mr. Fallen now arriving. ไม่ก็มันก็ยังคงแปลกอยู่ดีแหละ Keeps things pretty even. Mind Freak down to 5 HP makes this a very winnable prospect here for the side of FUT. Tough now, something right on point of contact from short. No more util, no more Lears. The creep up, Divide with covering fire off the plank. นึกว่าทำจริงๆโดนแล้วกระสุนมันเด้งไม่ได้ไงวะอ๋อไม่ใช่ Can he find some more? No, he cannot. Something with 3. We'll take them across the line here in round number 4 and tie us up yet again at 2-2. Really good patience here from PRX. Off the rip, try to see if they can get any space off of Jing. Jing trying to catch Kiwi a little bit off guard with that op, but Kiwi well aware of it, expecting it. Right through that that they use to try to mask what they're doing here through mid. ถ้าPRX ชนะแต่ละวินจะไม่จับกล้องไปที่อเล็กซ์แล้วถ้าไม่จับกล้องไปที่อเล็กซ์มันก็จะไม่เห็นรีแอคชั่นหรือว่าเวลาชนะเขาไม่มีรีแอคชั่นวะอเล็กซ์จะมีรีแอคชั่นเฉพาะตอนที่แพ้อย่างเดียวหรอบินมาแบบนี้ไม่มีอะไรจะเสียครับวินิโค Odd bounce on the paint shell, just kind of clipping into the sign and not going into the corner of the cubby that he was looking for. Either way, though, it's a fast start, but a very fast shutdown. PRX with 4, very much in control as the dog will go on a merry little chase. Not spotting anything, though, but Jing not getting punished. Position is revealed. Maj will get taken down. That's PRX once again establishing a little lead for themselves. แต่จริงๆนะดูอะไรช็อตที่เขาแบบทำท่ามันก็เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งสไตล์PRXไม่ค่อยโฮอยู่แล้วครับแต่ฟุตเป็นทีมตั้งรับอ่ะจะเล่นช้าเล่นเร็วเขาก็ต้องเป็นไปตามทีมบุก He's just running around blast packing in, getting information for his team, and then they can make decisions off of that. And he's so good off of those blast packs. He's got the fastest reaction on the landing time of blast packs that I've ever seen. The guy just recovers so quickly with those. But here, you know, doing the heavy lifting, doing the blue collar. มาแล้วซาเลน่าหายไปกันในพริบตา I was going to say off back in hand. This could be troublesome, a problem for them is what I mean to say, or troublesome. ลูกตาเลน่าออกไปปุ๊บลูกตาแตกปุ๊บ something ปาด Playing off the one way, the Stinger finds the kill. That can be recovered. Bye bye. Not sure if they've already gotten it yet. Either way, fantastic start. Yeah, you got the reckoning for Forsaken here. ใจถึงอยู่นะ ก็ใจถึงอยู่นะ He's not. Swinging on the corner, playing off contact, and well, Bullet made contact with his face. Taken down. Very much an advantage now established here for the side of FUT. Look to tie us up yet again, keeping this neck and neck. Not wanting for PRX to be able to break away from them here, especially given that FUT are starting on this defending side. And Mr. Fallen's just been doing a wonderful job here on this Sova, holding down the B site. I mean, time and time again, just so clean with his aim. Really making it challenging for PRX to get any foothold on the B site. You know, coming through that B main door, especially whether he's in boats,
Shot good. โอ้ Kiwi's been really clean with that op. วินชนวินว่ะ วินชนวินกับเปเปอร์เล็กว่ะ across to the opposite side, but Crack shuts it down. Nice 2 kills here for the KO to tie us up yet again, 3-3. This team seemingly inseparable at the moment. Yeah, FUT's doing a really nice job here, handling some of PRX's trickery, some of their aggression, catching them off guard. จริงๆแล้วบรรยากาศก็แอบแนวๆแบบแนวแรงหน่อยๆอ่ะแต่ว่ามันก็มีการเซตอัพแหละมันเป็นแผนเซตอัพแค่มันเป็นเซตอัพที่คนอื่นไม่ค่อยเล่นเท่านั้นเองเป็นเซตอัพแบบที่คนอื่นเล่นน้อยอ่ะมันไม่ใช่เมตาเอางี้ดีกว่ามันไม่ใช่เซตอัพที่ดีที่สุดแต่มันเซตได้มันเล่นได้ครับ It doesn't look like they're going to go for a set, execute off of that showstopper here towards A. เนี่ยไวตลอดเลยยึดพื้นที่ไวปุ๊บปล่อยอันติ rush A Kiwi going to be caught off guard, just end up falling to the showstopper, so he'll found rifle recovered and up in fact. Rush A brings that forward into the A site. Just now going to be occupied here from the side of PRX. Fallen still playing elusively. Captain playing elusively, gets around the backside, finds Forsaken Mind. มันนัวมาก Punishment now the lockdown is in. They have no way to deal with this one. คือมันนัวมาก Away the null command as well, going to be invested. They just have to tuck back over in towards Wine, and that is going to allow for the FUT players to go ahead and flood back into the site. This is really challenging now. Cracks here, recognizing มันนัวแบบ likely stuff. มันนัวมากเลยอ่ะ Mind Freak trying to work off the back of that, and he might catch him in the back, but Mr. Fallen is going to get and that's going to be the spike. Mind Freak around the backside, doesn't take any chances, pulls the trigger as soon as he spots one, but he cannot line up the other. ไม่ไหวครับเยอะไป Be the finisher yet again, and that's going to be FUT once again taking the lead, just peeking out very slightly ahead of him at 4-3. I really like the start here for PRX. I like the way บาง they ที think มัน about ก็ this as a team that's going to come through. มันก็แอบนัวเกินไปหน่อยหรือเปล่า Normally you would expect that Jing's going to blast back in with that showstopper. โอดินว่ะ Try to get the plant down. Instead, he's coming. หรือว่าปืนที่ดีที่สุดในเกมคือโอดินปืนกลหรือปืนกลที่ดีที่สุดในเกมคือโอดินนะต้องฝึกเหรอต้องฝึกโอดินเหรอโอดินอาจจะเป็นปืนที่เหมาะก็ได้นะเรื่องตานั้นเขาเป็นโรคหรือเปล่าเซิร์ชดูดีกว่าโอ้ช็อตกันไม่พักใครขอทำเอาเนี่ยเป๊ปเปอร์เด็กขอทำเอาฟุตคือแบบโอ้ชิชวดแรปแล้วอ่ะตอนเนี้ยคนขอทำเอาคือเป๊ปเปอร์เล็กแต่ฟุตคือแรปแล้วอ่ะเอาพวกใครแรปใครขอทำเอากันแน่วะเนี่ยแต่อันนี้คือแรปแข่งกันต้องแบ่งจอครึ่งเลยอ่ะเพราะว่าเขาแรปแข่งกันใช้คุ้มเลยอ่ะทำเอาของเป๊ปเปอร์เล็กอ่ะฟุตบอกขอใช้ด้วย Even if, like you're saying, that Cracks' 0 point or something like that isn't catching. มันเป็น4-3ที่เกิดขึ้นไวมากเลย In some cases, they're still able to just เกิดขึ้นไวจริง hold ว่ะ their angles, hold their lines. Now Kiwi will be on the back of this cascade, and you always got to suspect that they're going to use that to take space. PRX absolutely will try to set up. It looks like an A crunch potentially. I think they want to contest in the benches. Okay, yeah, Dog's going to be coming through. Kiwi with the immediate dash out. ถ้าออฟตัดถ้าออฟตัดไม่ถูกทาง They put up the wall. Smoke and response here from Ada Captain. จะรีเทคยาก Swayed them from pushing in towards tree, but there's no one there to receive them. So they can just inch forward here steadily. Caught moving. Just crouch walking along the side. Nanoswarm, however, will finish off Jing. Takes him down as the Hunter's Fury goes fishing, but comes up short. Nothing fighting the bait. Maj on the other side, though, managing to find one Kiwi. Up to heaven, finds another. Maj with the hold down the site, comes up with 3. ถึงแล้วดิ Should be good ออฟ enough. ถึงแล้วดิ3-1 รอพร้อมกันป่ะนี่ Tap on the spike, the drone coming through. โอ้จะใช้โดนด้วยเอาชัวร์จัด They look for him. They do not spot him. หาไม่เจอ Play with. Could perhaps think that maybe he was going to rotate, but no, the dart pings him and Mr. Fallen guns him down.
เล่นเอาชัวร์ไปไหมก็ชัวร์จัดเลยอ่ะ3 ต่อ 1ถอยกลับมารวมปุ๊บปล่อยโดนโดนเสร็จสแกนไม่ได้เล่นนะส่วนมากเขาทำเอาเพื่อเปลี่ยนอะไรบางอย่างครับไม่ใช่เบรกอารมณ์เบรกอารมณ์ก็ใช้ได้แต่ส่วนมากนะเว้นแต่ว่าโค้ชไม่ได้เป็นคนทำแผนถ้าโค้ชไม่ได้เป็นคนทำแผนนะอาจจะทำเอาเพื่อเบรกอารมณ์เฉยแต่ถ้าโค้ชเป็นคนทำแผนส่วนมากนะถ้าโค้ชเป็นคนทำแผนจะทำเอาเพื่อปรับเปลี่ยนบางอย่างJust looking to see if anybody's going to get aggressive, and a couple bulldogs for PRX as the money gets thin for them. Kiwi will be backed off this time. Going to be able to dodge that Trailblazer, still hold this angle off the back of this alarm bot. Doesn't spot anything. Wall now going over towards A, but see PRX widely. ขนาดแบบช้าแล้วอ่ะเนี่ยค่อยๆยึดแล้วอ่ะก็ถึงไซส์ไวนะClear it. ถึงไซส์ไวอยู่นะ And what I'm seeing here from PRX is I think this timeout from Alex was to sort of get them to kind of not go for those heavy execute style, to just kind of take their time, spread the map, look for this utility. No confirmation off of the flash, so Mr. Fallon immediately starts to respond with some shock darts. Yeah, I mean, you're going to be walking into this Map as well. เข้ามาหลังเจนโดนลายไปไม่โดนใครเลยแต่ออฟมาทันการเข้าไซส์คือแบบเสียหายคือการเข้าไซส์แต่ละรอบของเปเปอร์เล็กคือเสียคนเยอะนะเนี่ยมันเทรดแบบไป Forsaken coming away with one. Running out of bullets, going to have to go for the reload or swap the weapons. Looks like he's going to go for the latter. Back in the hand, but now into the 2v2. Swing out. Oh! Snaps in onto the guy's head. ดาวไวเจอสะบัดช็อตนี้ Finds the kill, the jump onto the corner. They look to double face and Forsaken. มากระโดดเอาปืนพกคลิกขวาล่อแล้วคนที่2ค่อยออกมายิง Managed to move up 6 to 3. เฮ้ย Great discipline here from FUT at the end. เอาแล้วดิ Just really checking all their corners and กำลังใจมาแล้วดิอย่างเงี้ย I thought he had a pretty decent opportunity there. FUT Esports even better right now. 8-5 and 6 on that score line, doing a wonderful job on that KO. And then setting Maj up for the kill on a Forsaken underneath. Hell, PRX is a little bit befuddled. It looks like FUT's just doing a good job of kind of getting a kill and then backing off, or at least, you know, delaying as long as they can these hits onto PRX. And it's a great game plan. It is really working a treat here so far. PRX just really can't seem to find even the ability to get plants down too often. Yeah. Similar beginning. Wall up, take some space. Flash across, not going to be getting that contact either. So info gained, and look at the reckoning. กำลังดูอยู่ว่าจุดเด่นของคอมเนี้ยมันคืออะไร Mindfreak is waiting. Paranoia not going to be lined up. But it doesn't matter because he's not going to nail the shots. โอ้เฮ้ยไปยัดออฟเอาไป2 Shuts him down, and now we're on for a flawless. Blades in hand, swing on the corner. I will deny that away. เอาไป2ยากเลยอย่างนี้5 ต่อ 2 Know that they are completely surrounded. And you just have to fight your way out of this as PRX Divide finds cracks, but takes a little bit of damage for his troubles, able to dodge the 0 point. ท็อป 3 ของรายการว่ะ just has to watch this wall. He's ตอนนี้ so scared, trying to use the flash to set him up. Not spotting anything. Forsaken still looking to challenge forward into the zone, and we'll just clear the recon dart. 2 ต่อ 4 ถ้าไม่ตัดวางไม่ได้ครับ 38 seconds remaining, and it seems like they're not going to be happy. สถานการณ์แบบนี้2 ต่อ 4 ถ้าไม่ตัดยังไงก็วางไม่ได้ต้องออกมาต้องตัดกลายเป็นโดนตัดแต่มันไม่ตัดไม่ได้ครับ2 ต่อ 4 เมื่อกี้ถ้าวางมันจะเป็นคนนึงวางบอมคนนึงโคเวอร์พอมันคนนึงวางคนนึงโคฟโดนลุมก็จบโอ้โหช็อตนี้เอาอยู่นะตัวแรกเห็นแค่แบบเห็นแค่หมวกอะเอาอย่างนี้อ่ะตัวเลขที่ยิงอ่ะเห็นแค่ปลายหัวแค่นี้เองอ่ะเอาเรื่องจัดๆว่ะ They are just thwarted, and even Mindfreak there is ready for that push out. He dodges that paranoia and he just whiffs, and PRX just looks off as well. Compared to where we began, this certainly has tipped the expectations ever since that
ตลาดแอสเซนฟุตเป็นคนเลือกนี่เปเปอร์เล็กเลือกเพร์ลแล้วไปตัดที่สปิดเหรอสปิดเหรอวะเห็นแค่ปลายหัวแล้วนึกว่าเอาอีกยากอยู่แค่ปลายหัวยิงยากอยู่ He's still messing around with this. เอาอีกเหรอ Bold moves here from the side of something, and he's lucky to get away with his life, especially after that ปั่นลึก shot จัดอะ narrowly grazes him. But Forsaken is going to take the full brunt of it. Ends up getting taken down. Ad Captain as well, going to be finding the buy. Jing trying to get himself up here onto the site, but it's just paranoid. Gets gunned down. The Odin yet again finding value. Kiwi puts one right into something's thigh, takes him down. It's a flawless round. As we get ready to go into the last round of the half, FUT already up at 8-3. คือฉันไม่รู้นะว่าเปเปอร์เล็กชอบหรือไม่ชอบแอสเซนต์น่ะแต่ประเด็นคือฉันไม่ชอบคอมเปเปอร์เล็กด่านนี้เลยมันไม่เมตาดิมันยอมมันเหมือนเสียเปรียบอ่ะมันสู้ได้เข้าใจว่ามันก็พอจะสู้ได้แหละแต่มันเสียสกิลสำคัญไปหลายอย่างเลยนะสกิลสำคัญที่ควรมีในด่านแอสเซนต์มันหายไปเยอะเลยครับด่านนี้เคโอเก่งโซว่าเก่งมันแบบมันเก่งมากมันฉีกแบบฉีกไปเลยอ่ะยากมากเลยเล่นยากมากเลยโดนอยู่ดีแดดแล้วก็โดนเปเปอร์เล็กเหรอเจสันไงเล่นโซว่าเมนโซว่าเก่าไงเนี่ยมันมีข้อดีคือพื้นที่ครับเป็นคอนโทรลเลอร์เยอะไงพื้นที่จะเยอะมีพื้นที่แล้วดูดิฟุตเล่นเดินแบบอยากได้พื้นที่เอาไปเลยครับมาวัดกันลึกสุดเนี่ยโอ้วัดกันลึกสุดอะมันเล่นได้มันไม่ใช่เล่นไม่ได้มันเล่นยากมันก็แค่เล่นยากOut the seeker, shorty in case somebody's going to be playing up close. Spraying through, not finding any contact there. เพิ่มความ challenge ความท้าทาย Everything reloaded. Make sure that he's geared up and ready to go. คือทีมเนี้ยเขาเจอเลน่านะเขายิงแฟลชทิ้งเลยถ้า2คนลุมยิงมันหายไปเลยนะแฟลชเฮ้ยนาบายยิงไม่โดนช็อตเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรครับมันอาจจะต้องคอมโบกับสกายนะแฟลชเลน่าไม่งั้นอ่ะมันถ้าปล่อยลูกเต่าไปก่อนลูกเต่ามันแตกไวมากเลยอะไวเกินอ่ะถ้ามีแฟลชสกายก่อนแล้วลูกตาตามไปอย่างน้อยอ่ะช็อตแรกมันยิงลูกตาไม่ได้ยังยิงได้ฮาร์ฟไทม์อย่างไวครับยังไม่ตี5เลยอ่ะครึ่งแรกของด่านแรกจบไปแล้วโฆษณาแรกเข้าแล้วอ่ะอันนี้คือช่วงพักเขาจะมันคืออะไรอ่ะเนี่ย Roundları verdiklerini düşünüyorum. Kendi performansım adına şu an iyi görmüyorum. Hani daha da iyi olabilir. คืออะไรนะไฮไลท์เหรอมันคือไฮไลท์เหรอถ่ายงานเสร็จประมาณ4 โมงเย็นครับแล้วก็น่ากลับมาได้นอนมา6 โมงเย็นแล้วนอน6 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวตอนตี 2เจอกันแผนไว้ประมาณนั้นถ้าไม่ติดงานต่อนะน่าจะได้นอนตอน6 โมง Bunu başardım ama daha devam etmek zorundayım. Playoff'lara çıktık. Okey, her şey çok güzel. Daha çok çalışmam lazım. Hızlı bir şekilde hatalarımızı fixleyip ilk 8 okey ama neden ilk 4 ya da final oynamayalım? Bunun için güzel bir çalışma yapacağız. Well, here we go. FUT
ถือว่าเปิดเกมได้สวยครับสำหรับฟุตกันไป8 วินดีใช้ได้ถือว่าโอเคเลยไม่รู้ว่าควรจะบางทีเพลงฮับทามันตัวทีเด็ดเลยเพลงฮับทามันโดนบ่อยสุดแล้วโดนเหลืองบ่อยสุดแล้วเห็นรอบเมื่อกี้ป่ะใช่รอบเมื่อกี้ป่ะฟันนาติกลาวเล่นแอสเซนต์ใช่ป่ะที่เขาเอาโซวากันบีแล้วแบบอิมแพคเยอะจัดอะโซวากับโอดินอะแล้วกันบีแล้วคือแบบเข้าไม่ได้เลยเห็นป่ะอิมแพคของโซวาด่านนี้มันเหมือนมันเก่งอะมันเก่งมากๆเลยอะคือการที่ไม่เล่นมันก็ไม่ใช่ว่าจะเอาชนะไม่ได้แต่มันเสียเปรียบครับ Nowhere in the vicinity. Yeah, I mean, just actually zero attention paid over here towards A, but it looks like there's gonna be an attempt, maybe a little bit of a fake here, but as they do spot 3 off the back at the 0 point, seems like they will just go ahead, turn their sights over towards B very quickly. วิธีการตั้งรับคือคุมพื้นที่เนี่ยเน้นคุมพื้นที่พื้นที่คุมพื้นที่แล้วก็เอาความแม่นไปอีก2หัวแล้วบอสเลือด150เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเลือด150 1-1ชนะเมื่อกี้พอเลือด150ครับดูดเลือดมาไปแทงโดนยิงหัวตัวไม่ตายด่านนี้โซวามากกว่าเฟดครับเฟดเล่นได้นะไม่แย่แต่โซวาคือโดน1ด่านนี้เมตามันเป็นโซวา KO อ่ะ Initiator อ่ะ KO บางทีมก็เอาออกนะแต่ฉันว่าโซวามันเก่งมากเลยอ่ะ KO ก็เก่งแต่โซวาเก่งกว่าYou're kind of used to again. I'm saying that they like to push out of A main like this. You can see here. อ๋อเจสก็เก่งเหมือนกันด่านนี้เรสกลางๆครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นด่านนี้เจสเก่ง They like to go at you. They want to take those aim duels with you because they are that confident and they are that good. Maj early damage taken as the paint shell came through. เกมนี้มันยังมีปืนอ่ะมันยังมีเรื่องปืนมาช่วยเพราะฉะนั้นถ้าความแม่นเราถึงจริงๆแล้วการฉีกเมตาแล้วครีเอทแผนขึ้นมาเองมันก็พอได้ครับพอได้เสียเปรียบแต่ไม่ใช่ว่าจะปิดหนทางชนะดันเลย30 นัดก็เพียงพอสำหรับจริง30 นัดto deny any kind of thrifties from coming through this time around. And no sheriffs to be found that round for FUT, but still able to get a couple big kills with those classics. But one of these things I love about the way that Forsaken plays Harbor in particular is the way he sometimes, you know, he's great at setting up his team, you know, especially. Flash bullet. Yeah, jeez. But especially. ยังมีรีแอคชั่นที่ยังคงนิ่งอยู่ยกเว้นโค้ชเดี๋ยววินเมื่อกี้เราได้ไม่ใช่เหรอThey really work together. เมื่อกี้ได้นะ Fast push here. Now they're pushing the pace. เอานั่งแบบนี้แผนชาร์จทำงานแล้วว่ะแผนชาร์จทำงานแล้วดิตัดได้2บอมตกไม่ไปต่อเปเปอร์เล็กซ์ว่ะนี่ใช่เปเปอร์เล็กที่ฉันรู้จักหรือเปล่าตัดได้2ตัวบอมตกปุ๊บโฮบอมto lock them away from this necessary objective. This is what I love about PRX. Bonus round ซะด้วย But these hits come when you least expect them, right? They're on the bonus. You wouldn't think that most teams would want to get, you know, crazy aggressive towards towers like that, especially without a jet. I mean, I don't think most people are going to anticipate a tiles. ตัวนี้ตัวแม่นครับมอน Right, that's what I'm saying. มอจิโมจิแล้วกันโมจินี่ตัวแม่นเลย Looks likeโอเคมันต้องอย่างนี้ดิวะอะไรวะเนี่ยซัมติงแม่นเลยช็อตนี้ก็ได้อยู่แสดงว่ากล้องอาถรรพ์กล้องจับใครคนนั้นได้ยิงไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่กล้องไม่ได้จับ
against DRX, especially able to work on the A site where I see him sort of shifting over here. There's a lot of room to maneuver. He can get those first bloods, get those dismisses. You know, especially around dice on site and things like that, he can cause a lot of problems. คัมแบ็กป่ะคัมแบ็ก สรุปด่านนี้ He does a great job setting up his team, and sometimes he sets up himself. He uses ไม่ใช่ด่านนี้สรุปเปปเปอร์เล็กเป็นฝั่งอะไรนะตอนนี้ things like that. Kiwi with the sheriff. You've already seen him do การตั้งรับของฟุตกับเปปเปอร์เล็กมันต่างกันมากเลยเปปเปอร์เล็กกันข้างหน้าบ้านกันหน้าบ้านเลยเหรอเฮ้ยนี่ไม่มีตั้งรับเหรอด่านนี้สเปย์ dismisses forward. He's on the hunt. He's looking for him. Kiwi tucked into the corner. Can he shut it down? Can he deny it away? No, he cannot. Something. วิ่งไปเอาเอส the crowd. PRX will tie วิ่งไปเอาเอส Unbelievable stuff. He loves the push top mid. ไม่ตั้งรับแล้วชั่วโมงนี้ This time around, he is just ready for every hit along the way. The leer is brilliant. Maj is stuck trying to deal with it. And then he just keeps going, catches that captain. ช็อตสเปย์แบบนี้มัน trying to get the spike ยิง out ยั of งไง there. อ่ะ And then Kiwi just can't get the aim ready in time. Unbelievable stuff there. Just absolutely amazing. He is so good at making something out of nothing. เอาอีกแล้ว Oh God. Anyway, into this next round. Sorry guys, you're gonna have to deal with this. ไปเลยปะเนี่ยไปเลยปะเนี่ย Stuck in here with me now. That was ไปเลยว่ะ attempt at the thrifty. Low buy. ไปเลยจริง Just plays up the back of the fake flash. Kiwi turns away. Fake flash. Trying not to get blinded as the swing comes in. ปล่อยเหี่ยวไปก่อนแล้วไม่กดแล้วเอาเลน่าออกมา That's so much of your punching power taken away with Kiwi on the floor. And he's just, once the confidence gets flowing on this Reyna, it just snowballs. He just starts taking these angles, taking these fights that you aren't really ready for. And he's just clean and fast. And he can use those dismisses to just cause so much disruption. A lot of utility in โอ้เช็คแบบไม่ให้เล่นเลยอ่ะพวกนั้นอ่ะ Just backing up. Crack's able to find Divide though. Great opening shot. เช็คไม่ให้เล่นเลยอ่ะแล้วก็ถอย It's not without any cost. พอเพื่อนย่องมาเอเรียบร้อยแล้วตัวคม into their favor now as Captain will also ตัวคม swing ยิงหลังเอ้าหลังมันยากกันดี far too long. Something pushing out of the smoke. นี่ไง Away ตัว with คม one, but now he's all on his lonesome in a 1v2. ตัวคมนะจริงๆนะ Clutch if he can get it done. Here's the rotations. They know เฮ้ exactly ยตามติดเลยเหรอ where they are. ตามติดเลยเหรอ No leers to play with. ตามติดเลยว่ะ Couple seconds to spare. แต่ไม่รู้ตำแหน่งเลยนะสักตัวยากมากเลย Still got a little bit of time to play with, and if anybody can do it right now, it is something. มันก็ได้แหละถ้ายิงตัวแรกได้มันก็โดนต่อให้เขาคอสไฟถ้าเป็นเรน่าถ้ายิงตัวแรกได้มันรอดไง Swing in, but he's not going to be able to pop it fast enough. The double face is good enough there from the side of Foot, and they will keep themselves in the lead 9-8. That's a great plan there from Foot. That way, if he does try to Great dismiss play. out, it makes it a lot harder for him to get a kill and then leave before they're both going to be able to shut him down with that double stack. Really nicely thought out there by Foot. Recognizing that situation really nicely. Getting back into 9 rounds here, one ahead of PRX, and now you have a Blade Storm for Keely. He's going to pop it again. It never gets old watching Alex. I mean, Alex is getting old, I think, as we watch this. He's definitely aging at a rapid pace. But I'm right there with you. It is always entertaining. Off now into the hands of something. Recon does get the ping. โดนรีคอนแล้วยังพีคต่ออีกสักทีดิ Good recognition here. Nice PRX. Jing try to work off this boom bot. Forsaken right behind him. โอ้ยแต่ว่าจบเช้าคุณนะ Back of that drone, just leave. Yeah. Don't want to mess with it. That's wise. They know that this Blade Storm is lurking. ได้ดูยาวๆแน่ Market door again. Going to be shut out. Showstopper. บ้า Through an Attica, but he can't get away from it. แคปเทนบอกงง Maybe he had closed enough distance to not get picked, but no. ยังไม่หันมาด้วยซ้ำมั้งเมื่อกี้น่ะ That's the smoke's gone. As they turn their sights over towards A instead. Cracks tried to shut him down with a 0 point, but it was just a bit late. So Jing able to barely sneak through with that kill. Hear them stomping through something. แย่แล้วโยกไวแล้วเจอ something ที่ถือออฟแล้วยิงไม่โดนจัดนี้ Rare whiff. Shorty out the push into the smoke, and the right click does not connect. Something shuts him down. The reckoning forcing Maj ถือจัดตีรอ
รู้อ่ะมันรู้อ่ะ But so too is Mr. Fallen as Mind Freak off that flank. โอ้ย Makes his โอ้ย presence known, and we are tied up yet again at 9-9. โดนลูกตาไม่สนใจครับ From PRX. คุยบอกว่าไม่สนใจเดินต่อออกมาเจอช็อต Was ตี going to be able to hit Kiwi. You know, Kiwi's updrafting, trying to dodge it. คิวี At a captain, just barely caught Kiwi out เหรอ of it. They rotate over, and FUT is going to pump the brakes. Absolutely, time to take a timeout, and yeah. เจ๊ง With something really heating up now, Forsaken's got this Odin. Starting to put it to good use. แล้วนะใครรอบนี้ใครฟุตทำเอารอบที่2ที่มันนานนะมันเหมือนนานมันเกิดขึ้นไวมากเลยอ่ะมันเหมือนเพิ่งดูไปแค่ไม่ฉันไม่ได้คิดไปเองมั้งเหมือนดูแป๊บนึงก็ทำเอาดูแป๊บนึงก็ทำเอาอ่ะมันไวแบบมันไวมากเลยอ่ะไวกว่าที่ควรจะเป็นอ่ะรอบแรกฟุตเพราะว่าเปเปอร์เล็กเอาไปมันเหมือนแบบเพิ่งทำเอาไปอ่ะทั้งที่จริงมันก็นานแล้วป่ะเปเปอร์เล็กทำเอาไปตั้งนานแล้วป่ะไวอยู่นะไม่มีการเซฟปืนบวกให้จบตรงนั้นไวนะเนี่ยเกมจะนานมันต้องเซฟปืนไงถ้ามีการเซฟปืนมันก็จะเริ่มนานนี่คือไม่เซฟปืน EG แชมป์เหรอฉันวาง EG ไว้ท็อป 1-3 นะยังไม่เห็นว่าฟอร์มเจอทีมใหญ่จะรอดไหมแต่วาง EG ไว้ท็อป 3 อ่ะมีสิทธิ์EG มีสิทธิ์ทีมที่คิดว่าไม่น่าแชมป์คือฟุตฟุต DRX คิดว่าไม่น่าครับถ้าต้องตัดช้อยนะตัดฟุตตัดบิลลี่ตัด DRX ตัด EG ด้วยอ่ะก็เหลือ Fnatic ลาวเปเปอร์เล็กครึ่งอ่ะเยอะอยู่นะฉันว่าต้องตัดออกอีกให้น้อยกว่านี้ครึ่งเยอะไปครับ50-50โอกาสอะถ้าครึ่งนะต้องเลือกสักทีมหนึ่งนี่ไงเคาะเฮ้ยเคาะตายระเบิดอยู่ดีเห็นแขนไวจริงว่ะแต่ละราวที่จบไปนี่ถือว่าไวครับ Where the game plan was set in place during that timeout. Yeah, exactly. เคาะ Loves to one tap that Vandal. One of the best in the business. Again, a great reaction from Cracks though, to at least get something out of that incredibly difficult position with that Spectre. To find a kill there, to find some value. But now these ults all stacked up towards A, and a lot of utility. Paranoia gonna back him right off. The snake bite. เอาจริงนะวันนี้คนที่ยิงออฟได้คมที่สุดอ่ะกลายเป็นเดอร์เก้ว่ะเดอร์เก้ยิงออฟดีมากเลยอ่ะไม่ได้สะบัดเวอร์แต่แบบยิงชัวร์เข้ามาหาดาวไวเอาไป3หัวเดียวอาจจะ2หัวกับ1ตัวแล้วกันนะเฮ้ยหนังเหนียวเหลือเกินจะเข้ามายัดไม่จบไวมากเลยว่ะแต่แล้วมันไวจังวะไวมากเฮ้ยไวมากจริงๆสวัสดีครับนัทธาริกาเป็นเคสขอบคุณครับขอบคุณมากครับอรุณสวัสดิ์ครับตี 5 Unfortunately for FUT, ซุปเปอร์แชทแบบ it's not the round that they were ได้ hoping ขั้น for. ต่ำ It's แล้ว not the one that guys were trying to set them up to have. Divide just put his foot down. มีข้าวแล้วไปนอนไม่ได้ครับไปออกงานตอน 9:30 นอะดิไปถ่ายงานมีถ่ายงานตอน 9:30 นเฮ้ยถ้าฉันแชร์คลิปในเพจอย่าลืมดูนะเนี่ยที่ไปถ่ายเนี่ยตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวแชร์ในเพจเนี่ยเขามายึดถึงข้างหน้า A แบบ30 วิอ่ะเฮ้ยแต่เปเปอร์เล็กเริ่ม
ไม่เสี่ยงกับอีโคเห็นปะคือฟุตอีโคมาเปเปอร์เล็กเลือกกันลึกครับเฮ้ยมีแวนดอลไม่ใช้ควักช็อตตี้เดินเข้าไปในควันถ้าโจ๊กร้านไหนเนี่ยขอบคุณครับช็อตตี้ว่ะเฮ้ยโดนไปแล้วนัดหนึ่งนะเฮ้ยhe just runs right past you absolute madman นี่เราดูแรงป่ะเนี่ย It's a flawless round. I don't know how, but it's a flawless round. As Forsaken is just giggling maniacally, running forward with an Odin in hand. จะแพ้แล้วขอถามเอาอีกทีนึงยื้อเวลาหน่อยต่อเวลานาทีสุดท้ายของ2เราฟุตโฆษณาไปคือเอาจริงนะตอนเนี้ยฟุตเหมือนต่อเวลานาทีสุดท้ายของ2เราแล้วคือเปเปอร์เล็กเล่นเอาฮาแล้วโอ้คือทุกคนดูสกอร์นะ9-12ไม่ได้ขาดนะเว้ยเอาจริงๆไม่ได้ขาดนะสกอร์จริงๆมันสูสีนะแต่วิธีการเล่นมันอีหยังไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรเลยวิธีการเล่นคือแบบรีแอคชั่นอย่างเดียวแล้วกันดูเอาบันเทิงแล้วกันมันแบบมันไม่มีอะไรให้วิเคราะห์เลยแต่ก็ยังอยู่ในหลักการพื้นฐานเขายังเล่นในหลักการพื้นฐานอย่างเช่นวินเมื่อกี้ใช่ป่ะฟุตอีโคเปเปอร์เล็กก็ถอยกันลึกครับคือถามว่ามันถึงขั้นแบบแมดแมนแบบบ้าคลั่งเลยไหมไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็คิดน้อยลงเขาคิดน้อยลงตอนเปเปอร์เล็กให้สัมภาษณ์เหมือนเจสันจะพูดประโยคว่า we play like an idiot ก็คือเราเล่นแบบโง่ๆเลยแค่สนุกก็พอนี่คือคำให้สัมภาษณ์ของทีมเปเปอร์เล็กแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเขาอาจจะสัมภาษณ์เพื่อให้เราตายใจหรือเปล่าว่าเขาแบบไม่มีแผนอะไรเงี้ยจริงมันมีแหละMoved up. He's going to get shut down. Great covering fire there from the side of Atacap. Finds that kill. Jing, however, gets the punish. Going to be taken out. That means a lockdown cannot come through in this round. So the rest of FUT need to try to close this. And now they can't go towards Jing. They know he is the showstopper. They have to change direction. ตัวแรกวิ่งผ่านตัวที่2มาโดนตัวแรกผ่านไปแล้วตัว2วิ่งมาโดน Is theirs. Plant can come in. Forsaken with the Odin still pain in the rear though. Some shots through. Mr. Fallen going to be taken low. The drop down into the cope. Push aggressively. Forsaken wasn't expecting it. Kiwi gives him a bit of his own medicine. ไม่มีคำว่ารอเพื่อนอะไรทั้งนั้นมันต้องจบตรงนั้นAnd now jumping out. เฮ้ย With the shorty, but Mr. Fallen ลงแรงปะเนี่ย manages to find his head. Gets that kill. FUT still alive, but so much damage dealt. เฮ้ยสกอร์ตึงนะทุกคนทำเป็นเล่นนะเนี่ยสกอร์ทีม12-10แล้วมันตึงนะเว้ยสกอร์ไม่ได้แบบไม่ได้ชนะขาดนะแต่สไตล์การเล่นตอนนี้ไปแล้วหลุดไปแล้วตอนแรกตอนที่สัมภาษณ์เขาพูดเล่นพูดจริงตอนสัมภาษณ์คิดว่าพูดเล่นพูดจริงว่ะเอาดิเห็นแล้วด้วยเห็นแล้วไม่ใช่เหรอHe's just going to be slow walking as quietly as he possibly can. Mind Freak walks in the back angle, however, ready for the punish. Only take one bullet to finish him off. The creep across. Atacap needs to hit the shot of his life, but he cannot get it done.
ไม่มีใครดีใจสักคนดูเปเปอร์เล็กมาชนหมัดนะไปเราชนหมัดไหมชนหมัดคือแบบพวกฟุตยิ้มแล้วอ่ะได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วไม่เป็นภาพนั้นได้ยังไงวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเราดูเดธแมทวะเนี่ยทุกคนได้ดูสัมภาษณ์เจสันไหมได้ดูไหมก่อนที่จะเริ่มที่สัมภาษณ์บนรถบัสบางคนอาจจะไม่ได้ดูเนาะส่วนมากน่าจะดูแค่ตอนแข่งกันเดียวใช่ไหมไม่ได้ดูตอนสัมภาษณ์ใช่ปะคือในสัมภาษณ์ทีมเปเปอร์เล็กเขาพูดประมาณว่าไม่ใช่โค้ชนะพวกนักแข่งเนี่ยแหละเขาบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าเราเล่นแบบโง่ๆแต่จริงๆเราก็เล่นแบบโง่ๆนั่นแหละครับแล้วมันก็เวิร์กอันเนี้ยพูดอย่างเงี้ยไฮไลท์ที่ดีที่สุดคือไฮไลท์อเล็กต้องย้อนไปดูสัมภาษณ์วันก่อนจะเริ่มเป็นแบบเปิดคลิปสัมภาษณ์บนรถบัสอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาให้เฮ้ยอันนี้อยากดูทุกคนไม่มีใครไม่คิดแบบนี้เนี่ยฟานาติกเจอลาวใครเข้าทุกคนฟานาติกเห็นปะฟานาติกเจอเปเปอร์เล็กอันนี้คือวิเคราะห์เอางี้พูดตามตรงเลยนะถ้าวิเคราะห์แบบมีหลักการและเอาประวัติการแข่งมาวิเคราะห์มันจะออกมาเป็นภาพนี้ครับเนี่ยฟานาติกเจอลาวใครเข้าฟานาติกลาวตกไปลาวตกฟุตเนี่ยมันต้องภาพอย่างนี้เลยฟานาติกชนะเนี่ยนี่คือภาพที่มันควรจะเกิดเนี่ยเปเปอร์เล็กเข้าชิงนี่ไงเฮ้ยแต่ทำไมเขาวางเป็น EDG วะแล้ว EG ใช่ไปไหนเฮ้ยนักพากย์บอกว่า EDG ตบ EG ว่ะอันนี้ฉันมองต่างเฮ้ยบิลลี่ตบ DRX อันนี้ฉันก็มองต่างแต่เข้าใจป่ะทุกคนคือการที่เราเดาอะไรล่วงหน้าโอกาสถูกมันน้อยมากอยู่แล้วมันถ้ารู้อนาคตก็ชีวิตก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่ส่วนตัวนะฉันมองต่างฟานาติกเข้านี้เห็นด้วยผิดไปแล้วเปเปอร์เล็กเข้าเห็นด้วย BLG ไม่ฉันว่า DRX เข้าอันนี้ฉันคิดว่า EG มีสิทธิ์จะตบ EDG อันเนี้ยมองต่างฉันว่าไอ้คู่ล่างน่าจะเป็น DRX เจอ EG ไม่รู้ว่ะฉันมองต่างเรื่องนี้นะแล้วแต่ว่ารอบชิงน่าจะเป็นเปเปอร์เล็กเจอฟานาติกอันนี้คือที่มองไว้เหมือนกันมองไว้แบบเดียวกันคือรอบชิงไม่พ้นฟานาติกเปเปอร์เล็กเพราะฉะนั้นคือจำภาพนี้ไว้ทุกคนผิดเกินครึ่งเดี๋ยวคอยดูดิเดี๋ยวหาบทสัมภาษณ์กันเฮ้ยหายไปไหนวะน่ะหาไม่เจออยู่ไหนวะวันนี้แหละมันของวันนี้หลังฟานาติกลาวแข่งเสร็จไม่ใช่บนรถบัสนะไม่เห็นมีเลยมันเป็นคลิปมันเป็นคลิปที่แบบว่าเป็นคลิปให้สัมภาษณ์บนรถบัส
อยู่ไหนวะเฮ้ยหาไม่เจอเลยตรงคำว่าไลฟ์มาหน่อยไหนวะเลยมาไกลแล้วเนี่ยเฮ้ยมีคนเจอด้วยอ่ะโคตรตั้งใจอ่ะเฮ้ยนี่ใช่ไหมไม่ใช่เฮ้ยเจอแล้วแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละใช่ไหนวะ หาไม่เจอมันจะเป็นแบบสัมภาษณ์แบบว่าเด็กบนรถบัสอ่ะนี่โคตรเป๊ะเจอแล้วนี่อันนี้อ่ะดาวไวดาวไวเป็นคนพูดเขาบอกว่า we actually play like idiots ก็คือเราเล่นแบบโง่ๆเลยแล้วเจสันเขาบอกว่าใช่เราเล่นแบบโง่ๆแต่มันก็ได้นะมันก็ได้อยู่นะยังไงไม่รู้แต่มันก็ได้อยู่นะแล้วก็ทุกคนก็พูดว่า just for fun อ่ะดาวไวมาฟีบอกว่าก็เล่นขำๆอ่ะMindfreak 2023 just for fun เนี่ย that they use the cove on this map to flood back in แล้วไม่คิดว่าวันนี้ที่จะมาแข่งมันจะ just for fun จริงๆอ่ะแล้วมันออกมาแบบภาพเมื่อกี้ที่เราดูแมตช์เมื่อกี้ just for fun just for fun จริงว่ะI mean, this was on their bonus round to end up winning things, and it's kind of an interesting take. อันนี้นึกว่า deathmatch อ่ะ It starts with the cascade to stop being deathmatch hit from top mid with a wall there as well, and then it's a sky flash staggered with the Reyna flash here, and then a nade back to really segment off the attacking team, and you see Ada Captain, who's blinded by the Reyna layer, can do absolutely nothing, and then there's a second stage with another Reyna layer going in. These little like set plays. ใครจะเชื่อว่าที่ให้สัมภาษณ์ที่พูดอย่างนั้นอ่ะไม่ได้พูดเล่นพูดจริงแล้วมันก็เวิร์กจริงๆ It would work like that. But the other beautiful thing about that is they all played on the A side. Nobody pushed for B, which is such a subversion of what you normally see with a play like that, which solidifies a place where they would be weak normally. We got to talk about something as well. We saw the first Reyna here at Champions. We always knew that he was going to bring it out at some point. And เปิดเพลงอัดไม่พักเลยนะก็คือจะเอาให้เหลืองให้ได้เลยปิดก็ได้อะในเมื่อเขาจะเปิดเพลงสู้ก็ไม่ฟังละที่เกียจไปไล่ตัดทีหลังเอ้าแล้วฉันทำอะไรอยู่อ่ะพักนี่เอ้าพักเสียงก่อนเจอกันตอนแบบเริ่มครับ On Ascent. Great map for you guys. You play them real hard. But what are you going to do to get this team back into map 2? Because we know that the skill and talent is most definitely there of what we saw in map 1. I don't know what I say. Yeah. What should I say? So it's tough. So we lose our map. So I don't know. Hey man, anything's possible, dude. It's Valorant. That's something I learned, right? Yep. So you got this, brother. You got this. Much love to you, and looking forward to seeing what happens in map 2. Back to you guys. คือ
อันนี้ขอพูดนิดนึงคำตอบโค้ชทำไมมันสิ้นหวังจังวะโค้ชบอกว่าไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรเอาฉันมาตรงนี้ทำไมไม่มีอะไรจะพูดเลยพูดอะไรไม่ออกไม่รู้จะพูดอะไรคือมันยากมากมันยากไม่รู้ว่าเกมยากหรือว่าแม่งสถานการณ์มันยากคือเขาพูดอย่างนั้นเลยอ่ะมันบอก it's tough man คือมันยากคือฉันไม่รู้ว่าบรรยากาศคือมันยากที่เกมหรือว่ามันยากเพราะว่าอย่าเอาฉันมาสัมภาษณ์เลยตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วทั้งที่สกอร์สูสีนะเว้ยสกอร์เมื่อกี้ไม่ได้ขาดนะทุกคนแต่โค้ชพูดว่าแบบไม่มีอะไรจะพูดเลยมันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันยากอ่ะมันถ้าว่ากันตามตรงก็คือตอนนี้ถ้าว่ากันตามตรงนะถ้าดูจากสถานการณ์นี้นะก็คือจะทำอะไรก็ทำเถอะแพ้แล้วเฮ้ยจริงๆย้อนกลับไปดูใหม่ตอนสัมภาษณ์มันเหมือนแบบเอาเถอะแพ้แล้ว I don't know so เอาทีละประโยคเลยอ่ะทีละประโยคเลย because we know that the skill and talent is most definitely there of what we saw in map 1 I don't know what to say ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วควรจะพูดอะไรดีอ่ะ It's tough มันยากครับยากมากเลย so we lose our map so เราเสียแมปที่เราเลือกด้วยแล้วเป็นแมปที่มั่นใจที่สุดเลยแล้วก็ไม่รู้แล้วว่ะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วว่ะ Hey man anything's possible เนี่ยแล้วดูรีแอคชั่นดินี่คือคำตอบที่ได้จากโค้ชหลังจบแมปแรกแล้วแมป2ยังไงวะเนี่ยเข้าใจทุกคนเข้าใจฟีลไหมอ่ะถ้าแบบแรกจบแบบแรกมาสัมภาษณ์แล้วโค้ชให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้วแบบ2เล่นยังไงวะเนี่ยใช้คำสั้นๆง่ายๆเลย2พยางค์ครับสิ้นหวังถามจริงที่บอกอ่ะสกอร์สูสีแต่รูปเกมมันยับมากเลยอ่ะแต่สกอร์สูสีนะไม่แย่นะ13-10โอเคนะแต่ว่าถือว่าสู้ได้แบบสมศักดิ์ศรีนะได้10 วินนำก่อนด้วย 8-4แต่ด่านนี้เป็นด่านของ PRX ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละด่านนี้เป็นด่านของ PRX อ่ะดิ ไม่ฉันก็ไม่คิดว่า PRX จะชนะด่าน Ascent ได้เหมือนกันนะตอนแรกเพราะว่าด้วยตัวคอมมันเสียเปรียบจริงๆทุกคนถ้าว่ากันตามรูปเกมอ่ะ เสียเปรียบนะด้วยคอมนั้นอ่ะสรุปชาร์จพังเลยPush can be coming through, but as the smoke start getting popped, he actually turns his attention back up towards the site. Perfect here for something who manages to find the second kill. Max will be taken down. Dash forward the site now. Theirs. ต้องลดความlittle distraction. ลดความไฮป์ลงหน่อยลดพลังงานลงนิดนึงแล้วกันพลังงานเยอะเกิน 3 players to try to get the retake. ถ้ามา2คู่ทุกวันแล้วพลังงานเต็มฉันว่าไม่ไหวว่ะกล่องเสียงไม่ไหวว่ะBe finding one apiece, and now it's all on to Captain. See if he can find anything. Push in, Jing challenges on the corner, finds the headshot. It's flawless fashion, and a third pistol round win for PRX. PRX ใช้ม่านฟินิกแทนครับแทนไวเปอร์Flawless, really good adjustments, really showing some different looks, showing some patience here, like Mimi was just talking about on the desk. She wanted to see PRX kind of wait out some of this utility on the side of FUT, and they do that this time, and they catch him completely off guard. Those smokes there change the direction of Kiwi, who for a moment seemed to be aware of the lurk and sets up something for 2 kills, and you do not want to get something heated up here on this Jet on this map. We've seen what he can do, folks. He will just come right at you with those shorties and make your life a living hell. It took a while to get warmed up a bit there on the Reyna, and then as you're saying, เจอไก่จริงไม่ยิง completely unassailable. ถ้ายิงช็อตแรกไปช็อต2พีคไปอีกทีนึงซัมติงตายแล้วนะช็อตแรกไม่ได้ยิงครับช็อตแรกแลบอย่างเดียวเนี่ยใช้ม่านปิดวางบอมเรียบร้อยม่านลงพอดี But as soon as PRX get a sense of this, they can just turn all their attention over here towards long. See if they can avoid feeding Jing any more ult orbs to get that run it back
online. Trying to maybe play off of that A corner there towards the Altorb to see if they could catch PRX leaning that direction. A lot of times you're going to see Jing in particular fighting over that area. This is a much better pivot. Yeah. Make their way through the link and just go down to the spike. Don't give any of those extra Altorbs over, as you were saying. PRX make their exit. FUT now in pole position. เลือกที่จะไม่ให้ลูกแก้วอัลติเมทหรือเงินเพิ่ม ไม่ตัดปืนด้วย Moving up yet again, flawless fashion now. Up 2-0. This is the start that they would have wanted to have back on Ascent. Absolutely. This is scary now. You still have a couple rifles. จบไว้ก็ดีฉันได้มีเวลาเตรียมตัวไปถ่ายงาน แบบสบายๆไม่ต้องรีบ Barely unscathed. A few buys have to come through, but going to have a little bit of extra room to maneuver. Will PRX, even if this round ด่านนี้คือตอนนี้กำลังสงสัยว่าสิ่งที่โค้ชของฟุตพูดอ่ะจริงหรือไม่จริงไม่รู้เขาทริคหรือเปล่าไงเขาอาจจะพูดเล่นเปล่าให้ตายใจหรือเป็นอย่างนั้นจริงๆที่แบบด่านนี้ไม่เอาแล้วเพราะว่าด่านแรกมั่นใจด่านนี้คือมันแปลได้2ความหมายอ่ะ1ก็คือแผนที่วางไว้ไปตัดกันที่แมป3กับ2ก็คือพูดเล่นคู่แรกเราชนะ Three players ready to receive here as PRX make their way forward onto the A site. Ball goes up, dog going to be cleared out. Identifying one over towards Flowers, the swing and cracks. Look at the challenge of the fight. Getting taken down as Forsaken is just rushing into the back of the site. วิ่งยัดด้วยคิวจอยอย่างนั้นเหรอคิวจอยที่มีไข่กันเขามาแก้ที่มีป้อมกันหลังวิ่งยัดเลย I mean that's huge. PRX comes out with a man advantage and still keeps the gun. Pressure now. Get ready to swing onto the corner. The dink. Finding one. Has to go for the reload. No swaps over to the ghost now. Covering fire. Not there from something. And he actually gets something อยากจะช่วยครับแต่เมื่อกี้ช่วยไม่ได้จริง Mind Freak over at Mind Freak ก็โดน the swing out. โอ้ยยิงหนังอย่างเจ็บ 11 HP remaining for him. They still haven't got the spike over. Something swings out. Finishes off the enemy killjoy. Take on the hold. The Jinx up close and personal here with Maj. It's not going to be a flawless, but it's still going to be a bonus converted here as PRX now move up 3-0. And now Jinx got that running back online already. ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเขามั่นใจว่าจะชนะขาดหรือไม่มันคืออย่างนี้มันคือการ draft map สมมุติอย่างนี้นะถ้าฟุตไม่ได้ซ้อมด่านเพลมากับอีกด่านหนึ่งซึ่งต้องกลับไปดูตอนแบนพิกแล้วเหมือนฟุตต้องเลือกว่าจะปล่อยให้เปเปอร์เล็กเล่นแมปอะไรที่น่าจะไม่ไหวอะไรแบบนี้มันอยู่ที่มันต้องย้อนไปดูตอนแบนด่านต้องย้อนไปดูตอนแบนด่านแล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมถึงมีสิทธิ์ที่คำพูดของโค้ชจะเป็นจริงแล้วก็ไปย้อนดูฟุตในรายการก่อนๆครับถึงจะเอามาวิเคราะห์ได้นะต้องไปดูฟุตรายการก่อนซึ่งใครก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ That's just a great read. Expecting someone to push that angle, expecting the W keying from PRX. He profits. ยิงไปแล้วแต่ไม่เป็นไร Not going to give Cracks the same opportunity though. Ventures to find him. Takes him down. ไม่เป็นไรเป้าจุด Mr. Fallen now. That's going to be the running back pop. Jink rushing forward. Fat Phoenix. Looks for one. Gets him. What? He's sent back over in towards A main. We're out of captain now. Finding himself an elimination. โอ้โหฟินิกอะไรมายากลหรือเปล่ามายากลหรือเปล่า Tap onto the spike, smoke down. Well gets popped there. It's pulled off it. Now it's just not really any time remaining. Mind Freak pushing forward. Just gives his life to the cause here, but Ada Captain will be able to come away with 3 kills. A very solid round from him. ไม่เหลือสักกระบอก They cannot get that thrifty converted, but it's still a Red Bull clutch here for the side of PRX. แต่เขาอีโคอยู่แล้วนี่ฟุตเมื่อกี้ฟุตอีโคอยู่แล้วเพราะว่ารอบ3ฟูลบายแพ้รอบ4ก็อีโคถือว่าตัดปืนได้5กระบอกไม่แย่ครับไม่แย่ในวินเมื่อกี้ Just like a lot of compositions on this map, even though PRX is a little bit off kilter compared to most, they still have a ton of delay and I mean, Alex would like it a little cleaner, I guess. มันต้องยังไง
ไม่คือคนในทีมต้องเล่นยังไงถึงจะไม่มีท่านี้ต้องไม่ตายหรือต้องฟอร์เรสหรือเปล่าอ๋อมันคือสัญลักษณ์ว่าถอดสมองออกมาเล่นถอดออกมาเล่นสิมันเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะปึ๊บหัวระเบิดหรือเปล่าหรือหัวระเบิดอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนภาษาใบ้อะทุกคนเอาจริงว่ะอาจจะเป็นท่าดีใจก็ได้แบบโอ้ยดีใจจะเย่แล้วเว้ยดีใจเว้ยI think they might just keep doing it, especially once they หันกลับมาดูสกอร์ไม่ดูเรีแอคชั่นโค้ดปึ๊บกลับมาดูสกอร์อีกทีอ๋อ 4-0 See if they're going to be able to kind of sniff this out. It looks like maybe a mid crunch here. งง Potentially expecting some aggression. มันงงอ่ะ By Forsaken, something's going to use that to take space there, knowing that nobody's peeked out. Alarm bot around the corner. The Astra Star there to cover here for something, and he saw. เดี๋ยวมาอีกเนี่ยเดี๋ยววินนี่ 5-0 แล้วมาอีกแน่นอน Fallen wisely just playing back. Bot will get cleared. Giving him the opportunity here to find anything off the back end of it. Mr. Fallen just going to be ต้องหาคู่แข่งแล้วอ่ะจริงไม่งั้นอเล็กจะดังเกินไปแล้วนะจะเป็นโค้ชที่ดังที่สุดแล้วนะต้องมีคู่แข่งกันหน่อยต้องมีคนทำรีแอคชั่นบ้างอ่ะ Could really set up here with Maj. Put some hurt onto PRX. He's in position. In the corner, but something still comes away with the kill. เสียเปรียบแท้ๆยิงเข้าตายอีกกลับไปเอาฮิวอีกสวยดิ It's a good attempt by FUT, but still PRX able to just get one and get out. And even when he's not on the arena, something is still so good. Just not overextend. นั่นแน่นี่ไงคนล่อไม่ตายคนที่2ตาย Nice shot by Kiwi. Very necessary hit. คนแรกที่ล่อไม่ตายคน2ออกไปต่อตาย The change up here on a position, managing to find something. The full flash here on Mr. Fallen, but they don't push the corner. They don't find that punish. Time dwindling. The spike now on the floor. Mind Freak finding the kill. โอ้ยเวลาไม่มีแล้วเวลาหมดแล้ว Seconds remaining. Tap on the plant. The swing in at a captain. Running out of life. Forsaken shuts him down. He finds a ทีหัวใจวัดที่เจสันเท่านั้นช็อตเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้อยู่ที่เจสันเลยมันแบบมันวางไม่ได้อะเวลาก็บีบอ่ะโอ้รีเพย์มาแล้วทุกคนรอดูเลยรีเพย์มาแล้วปั๊บไปหน้าโค้ดหน้าโค้ดไปอีกทีหน้าโค้ด Heartbreaking. It looks so good at the beginning for FUT, but this is what makes PRX so frustrating to play against. Is they're just so individually talented top to bottom. Their clutch ability is through the roof. กดดูไฮไลท์สำคัญนะ Jing literally running it down, just inting into P-Long. And they still can't get the round. It's a heartbreak. Forsaken now is just, he's just forcing his way into art. ลงแรงเหรอ It's another 3K. ลงแรงเหรอเฮ้ยเจสัน Stuck here backside, wants to put these knives to good use, but just cannot make it. มันต้องมีแผนจริงป่ะเนี่ย Around the corner, Maj will put an end to Jason's reign of terror. Now the spike is playing. 3 members strong. What's the call here from Maj? โอ้แผนนี้ท่านได้แต่ใดมาวะเนี่ย Obviously going to be very, very difficult with the way that PRX has fanned out. เฮ้ยเอาจริงที่โค้ชพูดอาจจะไม่ได้พูดเล่นนะเอาจริงๆเพราะว่าไม่ได้พูดเล่นนะ Flash just enough to get the confirmation on his position. Divide decides to face in for the fight. A 6-0 beginning here for the side of PRX. I mean, we know how strong they are on this attack. ไม่ได้เตรียมมาขนาดที่ว่าจะ with this composition. คือด้วยระดับของทีมทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าฟุตรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นรองครับเป็นมวยรองเปเปอร์เล็กเป็นทีมใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นมันยากอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยด่านแรกเขาทำดีอยู่นะ
He doesn't want to stifle their creativity. ด่านแรกทำดีนะเหมือนมีแผนว่าจะไปวัดกันที่แมป3แหละไปแล้วโอ้โหปล่อยเสียงปาสโมกโอ้โหมันเร็วไปเพิ่งจะ10 วิถึงหน้า A แล้วไลน์อัพว่ะไลน์อัพจากไลน์อัพใบจริงปั๊บลงไหนเอ่ยปึ๊บไลน์อัพเล่นไม่ได้ครับยังมีแผนอยู่เว้ยเมื่อกี้เรียกแผนครับยังถือว่ามีแผนให้เราเห็นบ้างนะสลับเป็นไปเลยถือว่าแบบมีไลน์อัพไฟลงสแกนแฟดโอเคยังมีอยู่ยังมีแผนอยู่ครับไม่ใช่โนแผนอะชาร์จไปแล้วover towards R, ends up getting taken down. Mr. Fallen finding that open kill, but something gets himself a third. Looks for another one, but cracks, finds the kill. Knife across, but ต้องเซฟออฟแล้วเปล่า this operator in hand. They just มันไม่ได้แล้ว go for the save. They have to allow for PRX to move up 7-0. Jing wants to try to take it away from him. I mean, PRX is just so clean. เฮ้ยเราเดินมาเจอกันแบบนี้ป่า and you know, Jing again. Happy to die here with the economy the way it is. He's happy to go hunting for this op. He doesn't care if he gets another ult charge in. That's his job. His job is to collect ult charges at any cost. It is. A little bit more curious about Mind Freak also dying to the spike at the very end. I don't know. You know, that's just W gaming things, man. He's got so much money, it doesn't matter. Exactly. I mean, they did use an op into the spike ภาพทีมฟุตตอนนี้คือ at this point, whatever. ต้องทำเอาอีกเหรอไม่ยังต้องทำอะไรได้แหละสูสีแหละฉันว่าสูสีแหละอินเสิร์ตแอดประทีเกินน่ะเกินจริงๆเบรกเกมกันไปทีแล้วตอนนี้เพิ่งจะ0-7เองยังไม่จบสกอร์ส่งผลต่อใจนักแข่งแน่นอนครับแน่นอนมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับคนขึ้นอยู่กับบุคคล really string together a lot of rounds against them because you know sometimes their creativity kind of works against them where they get a little over 13-0ไม่น่านะไม่น่า so you just got to start finding that success as foot. See if you can really put your foot down here, find success off this round because it feels like it's got to come now or never with these big ults online with the money invested in this round. Achilleos, it has to be here. ป๊าบมาแล้วถอดสมองมาดิท่าเดียวกับอเล็กเลยช้ามาถึงหน้า A แต่เขาไม่อยู่ครับ Kiwi's just going to be holding the line in case they swing their way back over towards this A site, but as we can see, mid, it's being, you know, space just being taken here from PRX. I got the spike. Kiwi's got to be a little bit careful. There's no information on Art right now for Foot. If PRX were to rotate through here, they could just catch Kiwi off guard in the back. Maybe he gets one, but เมื่อกี้ทำเอามาเขาแก้นะ it's going to be very challenging. If he can do it, it's going to be impressive. แต่ว่า right now is มัน getting ผิด ready to ทาง throw ค on รับ this corner that he's been holding the entire โอ้ time. ย He needs away from it, right as he would have crossed in. And I think that dash โอ้ through ทามมิ่งนี้ looks like the answer is going to be no. Forsaken though, striking. Jing taken down. Timing. Forsaken finds the kill. A 1-for-1 exchange. ยังดีได้ตัวหนึ่ง It's taken here from PRX. เฮ้ยเข้าหัวนะแต่กำแพงมันหนาครับรอดด้วยสบาย Down to 30 HP but survives. It is available if they can get there. If they can get there. Smoke gives him some cover to try to inch forward. Shots exchanged. Fragment down. Checking on the right side, Cubby. Knives now out. Something up over the top. Sends the right click. Not going to be able to find anything, but Forsaken with a spam will take down Ada Captain. Gets him off the spike. They're looking to hold this one up to half. They at least make it to that mark. The swing around now from Mind Freak. Arrives off the flank. Finds two. จุ่มอย่างงั้นเหรอ PRX will not relent. They will not slow down. They're now up 8-0.
ไวจัดอะไวจริงจบภายใน6 โมงครึ่งเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ hearing potential sound there from the art direction has to turn his attention, and that's where Forsaken makes his move. It's so smart from Forsaken, and they are able. Yes, Kiwi gets one, but that's sight, that's plant. Mindfreak doing a wonderful job in the post plant as the Astra. Those gravity wells so tricky. A flash and shot right down by Divide. แฟลชชาร์จแต่ว่าเพื่อนมาซ้อนแฟลชชาร์จแล้วคือทำดีแล้วแฟลชชาร์จแล้วสวยแล้วดาวาอยู่ข้างหลังมาซ้อนไม่โดนแฟลชปักโอ้ไปแล้วไปแล้วถือมีดด้วยเฮ้ยเอาไป2คิวแรกเข้าไปเอาไปอีกแต่สุดท้ายเหลือมอสคนเดียวได้ไงวะเจสันเอาไป2เจสันเลิกเอาไป2Blood flowing a little bit more for the side of FUT in that round, but it's still going to be thus far perfect run from PRX. Yeah, and now PRX is even going for an Odin. That doesn't happen very much on this map. สรุปนะ I can remember. เอาจริงๆนะสรุปคร่าวๆเลยนะโค้ชของฟุตไม่ได้พูดเล่นนะตอนสัมภาษณ์อะฉันว่าโค้ชไม่ได้พูดเล่นว่ะพูดจริงที่บอกว่าด่านแรกคือด่านเดียวที่เรามีโอกาสอะเรายังทำมันไม่ได้เลยอะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะไม่มีอะไรจะพูดแล้วมันยากฉันว่าโค้ชไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยดูจากสกอร์ตอนนี้คือบอกเลยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยเล่นจริงนะเนี่ยเฮ้ยคือด่านนี้คือไม่ได้เลยจริงๆหรอฟุตเคยเล่นด่านนี้ไหมอ่ะสกอร์เก่าๆมันแย่หรอฟุตเคยเล่นด่านนี้แล้วก็สกอร์ไม่ได้แย่นะทำไมถึงคิดว่าจะสู้เปเปอร์เล็กไม่ได้วะlistening to a jazz band, it's just everything is changing all the time. สู้ไม่ได้ That's what makes them so difficult to play against. Not only is their aim out of this world, but they're really, really creative. สูสี EG เต็งนะ EG อ่ะ EG ทีมใหญ่นะแต่คนละสไตล์ถ้าเทียบกับ EG เทียบกันไม่ได้เพราะว่าเปเปอร์เล็กกับ EG ไม่ได้เล่นเหมือนกันครับสไตล์การเล่นไม่เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าตอนนี้ฉันชอบทีมไหนฉันบอกเลยว่าฉันอยากดู EG ที่สุดนะตอนนี้นะจริงมันฮาเปเปอร์เล็กได้ความดุดันแต่ดู EG บอกเลยฮายิงได้ Still a chance. But there's just no time at this point. 10 HP would be the clutch of the century if he would have been able to pull it off. It's just 10-0. The streak continues here from the side of PRX as they look for a completely flawless It's just incredible. I mean, I thought maybe if they could dial up some tempo off the back of that cracks shot towards long B, maybe they could get something going. But again, it's just something very uncharacteristic off the start. อาจจะเป็นทีมคู่ซ้อมก็ได้ครับ And you can see the frustration on เป็นไปได้That is อาจจะเป็นคู่ซ้อม a thing to be feared is Forsaken. เพราะว่าเปเปอร์เล็กแปซิฟิกฟุต EMEA อาจจะซ้อมกันครับเวลาข้ามลีกกันเขาจะซ้อมกันเองซ้อมกันลีกแบบลีกอื่นไม่ซ้อมกันลีกตัวเองเป็นไม่ได้That Viper's Pit still available for Maj. Still hasn't been able to find a chance to use it. Yeah, hasn't been a great opportunity. 13-0น่ะเสมอแบงค์ยังยาก Back away from the angle, staring up into จริง the main. จะทำ 13-0 ได้เนี่ยขนาดแบบว่าเอาเสมอไป5คนไปกดแรงยังยากเลย 13-0 อ่ะนี่ในแข่งอ่ะฉันว่ามันไม่น่าวะไม่น่าถึงขั้นนั้นอ่ะว่ะแพ้ไปเจอฟานาติกอีกThey've been so good with the sheriffs previously. มาแล้ววินแรกของฟุตมาแล้วFantastic timing and punish coming through. เอาว่ะมีภาพที่สุดแล้ววินนี้วินอีโค All sides of him right now. วินอีโคแต่มีภาพที่สุดแล้วครับมีภาพมีอยู่แป๊บนึงอะเมื่อกี้
Captain and Kiwi both shut down. Now into a 2v2. เฮ้ยมีภาพ Finishes the job. ดาไวโดนมาเชลทีเดียวตายนะเลือดแค่นี้ Eating the decay, eating some ดาไว damage from the bite even. Plans for back sight. เลือดแค่นี้โดนมาเชลเม็ดเดียวนะมาแล้วมีภาพแล้ว To finally put foot on the board, Mr. Fallen helps make it happen. อาถรรพ์20หรือเปล่าคำสาปอ่ะ Fuse comes in. One more round to be played in the half, but it is not going to be a flawless at all. In fact, it's a ฉันอยากรู้ว่าอเล็กจะทำท่าไหม ขอดูสิมาอเล็กมาปึ๊บมาไหม And you can see right there on their faces that sigh of relief. Finally jumping that first hurdle. There's many more to go, but that is the start. Nearly 5 ultimates online here. ไม่มาว่ะ What use Foot can put them to. One away again from the run it back from the Blade Storm here for PRX. It's going to get a lot of information. 13-0มันก็เท่แหละแต่มันก็เกินไปอ่ะทุกคนนี่คือทีมระดับท็อป 8 ของโลกไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาคือทีมท็อป 8 ของโลกในโลกนี้เขาเป็น1 ใน 8 ทีมที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นจะโดนตบ 13-0 ไม่น่าใช่ไม่น่าจะเป็นไปได้อะรายการอื่นเป็นไปได้แต่รายการแชมเปี้ยนไม่น่าว่ะแชมเปี้ยนเป็นรายการใหญ่สุดแล้วอ่ะกว่าจะมาถึงตรงนี้มันพิสูจน์ตัวเองกันมาเยอะแล้วครับHe does end up getting snapped back over in towards A main, so didn't get too much info aside from that secret. ยังไม่สู้กันอีกเหรอถึงไซส์แล้วนี่ไงออกมาสเปย์หมดคือเอาจริงถ้าฉันเป็นคนในทีมฟุตนะแล้วฉันมองที่ขวาบนนะมันสิ้นหวังมากเลยอะเอาจริงถ้าดูขวาบนแล้วดูคิวฟีดอะแล้วแบบเพื่อนตายเพื่อนแตกอ้าวเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่อยู่ทีมฟุตแล้วเรามองอ่ะแบบคือจังหวะนัวมั่วแบบนัวเลยนะนัวไปนัวมาเฮ้ยทำไมทีมเราตายหมดเลยวะมันเป็นภาพนั้นเลยอ่ะมันเป็นภาพที่แบบคนที่อยู่ในทีมคือสิ้นหวังเลยอ่ะก็คือโค้ชไม่ได้พูดเล่นครับโค้ชพูดจริงก็เป็นการชัดเจนแล้วว่าโค้ชทีมฟุตเรากลับไปฟังโค้ชใหม่หน่อยไหมทุกคนจะได้รู้ว่าโค้ชพูดจริงเข้าใจว่ามันเป็นแบบที่ยากมากเป็นความพ่ายแพ้ที่รับได้ยากเข้าใจในด่าน Ascent play them real hard but what are you going to do to get this team back into map 2 becauseโกลเด้นบอยถามว่าแล้วคุณจะทำยังไงล่ะเพื่อให้ด่านที่2โมเมนตัมกลับมาเพื่อที่จะต่อสู้กับเปเปอร์เล็ก the skill and talent is most definitely there of what we saw in map 1 I don't know what to say ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้ควรจะพูดอะไรมันยากเราแพ้ในแมปที่เราเลือกด้วยเราว่าตามตรงเลยไม่รู้อ่ะSo you got this, brother. You got this. Much love to you, and looking forward to seeing what happens in match 2. ยังกลับบ้านไม่ได้ครับต้องเล่นแบบต่อไป You know what I'm saying เหมือนภาพนั้นน่ะคือแบบไม่ตอนแรกคิดว่าพูดเล่นเข้าใจป่ะว่าคือนี่มันคือการแข่งขันระดับโลกที่แบบโดยปกติแล้วถ้ายังไม่แพ้เขาไม่ยอมแพ้กันอีกใช่ป่ะเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่ดูแข่งมาไม่เคยเห็นเลยที่แบบยังไม่แพ้แต่แบบแพ้ยังไม่แพ้แต่ยอมแพ้เราอารมณ์ประมาณนั้นเขาจะคิดว่าพูดเล่นตอนแรกแบบเชิงไงทำมาแบบสู้ไม่ได้หรอกแล้วก็พลิกมาชนะอะไรเงี้ยเปล่าพูดจริงเขาพูดจริงไม่รู้ว่าด้วยอะไรนะไม่รู้ว่าด้วยผลการซ้อมหรือเปล่าหรืออะไรก็ตาม
แต่รู้เลยว่าที่พูดเมื่อกี้พูดจริงเขารู้ว่าเขาสู้ด่านนี้ไม่ได้ครับเขารู้ไงRush coming through. You have the nanoswarm setups here at backside. And a captain with the molly actually catches Mind Freak all the way back here. The combo. Dugout. Kiwi. มันคุ้มไหมเนี่ยแค่รอไฟหมดค่อยเดินไปเก็บไหม มาแล้วว่ะปืนพกว่า2 ต่อ 3ครับช็อตนี้ดาวไวกับจริงมาว่ะมาหมดA monstrous pistol round here from the side of Dubai, and PRX will now move up the match point. I love this start here for FUT. I love this combo with the molly and the snake bite to clear out Cubby. But it's just not enough. I mean, PRX is just so good. Mind Freak just trying to do something, but there's a snake bite ไม่แต่งงจริงนะช็อตที่เมื่อกี้เขาเดินไปเก็บปืนอ่ะ Nothing he could do. See a little bit of frustration for Mind Freak, but PRX though should not be frustrated in the slightest. 3 Guardians, of course the rifle for Devi. อันนี้ก็ตามมาเพื่อเพย์น้อยแล้วอ่ะยังไม่6 โมงเลยอ่ะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนี่ดูดิมองเห็นท้องฟ้าไหมทุกคนท้องฟ้าสีชมพูอ่ะส้ม Melts through Jing. Devi on the corner though, still managing to spray down too. อ้าว Suddenly in the blink of an eye. การเดียนกับสเปกเตอร์เก็บแฟนดอลไปแล้ว It's a 2v2 remaining. 2 Guardians for Forsaken and something already arrived. Back sight. Does he realize that Captain's already here? No, he does not. เฮ้ยเอาว่ะภาพมาแล้ว Here for the side of Forsaken to try to end this game right here, right now. It seems like FUT should very much have this one in hand. ตามมาเพื่อแพ้น้อยนั่นน่ะสิภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้เหมือนกัน He can find the angle, but tucked in behind the sight. ฉันแปลไทยเป็นอังกฤษไม่ได้อ่ะแล้วก็แปลอังกฤษเป็นไทยไม่ค่อยได้ The timing spots him. Counter swing not coming through, and he can't snap on Homage. 3K here for the Viper player. And FUT. Well, that force spike, it manages to work its magic. They keep themselves alive and in the game. อย่าบอกนะว่าฟอสอ่ะอย่านะเป็นไปได้ให้มันจบที่ 13-3 ก็ได้นะมันไม่ได้นานกว่าเดิมเท่าไหร่หรอกแค่วินเดียวเองอย่าฟอสนะมันจะนานกว่าเดิมนะถ้าฟอสอ่ะอย่าเชียวนะเก็บเงินไว้เชลิฟก็ได้โอเค Call came in buying down just a bit too much. Don't want to completely wreck your economy. Marshall's headshot connects and cracks is knocked out of the park. ร้องไห้โดนแบบนี้ Looks for another one. Still holding a wide angle. Ends up getting gunned down. อันนี้เริ่มไม่จัดฟอร์ฟันแล้วอันนี้เริ่มเอาจริงแล้วตอนนี้แป๊บเริ่มเอาแล้วเริ่มเอาจริงแล้วคือถ้าเอาฮาเมื่อกี้ฟอสบอกเลยฮาเอาไป1 ตับ They have to leave. They just got backed off with sheriffs and marshals off of a full vandal buy. And look at this. นั่นมีปืนอยู่กระบอกหนึ่งอยากได้เหลือเกินปั๊บป๊อกเป็ดไปเก็บปืนจริงบอกปืนก็ไม่ได้เลือดก็เสียจริงไม่ได้เก็บปืนนะปืนก็ไม่ได้แถมโดนยิงหลังอีกนะฮะเมื่อกี้เอาแล้วดิปืนแดงดำไอเร็กซี่สุดสวยมาอยู่ในมือของฟอร์ซเคนจ่ายอันติวินนี้เลยเขาจะเอาวินนี้ครับปืนเสียเปรียบไม่เป็นไรแต่จำนวนคนเยอะกว่านี่ไงหมดเลยแล้วตัดสินใจจ่ายอันติไปแล้ว to work their way back up this hill. ยังมีโอกาสอีกเยอะ It's just so scary. I mean, PRX responds. ตอนนี้บอกเลยว่าPRXไม่ต้องรีบยิ่งรีบมันจะนานกว่าเดิมนะถ้ารีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันนานกว่าเดิม And then they're all just quickly rotating and some laughs coming out from guys. Having a good time there, starting to kind of embrace. เราจะมาลุ้นว่าจะจบก่อน6 โมงเช้าหรือไม่
It's an orbital strike online here for Ada Captain. ขาวจั๊วเลยอ่ะยิงจริงไม่ได้จะเทรดไปแล้วตัดไป2จริงดาไวเหลือเจสันโอ้ยมุมที่คาดไม่ถึงไม่รอดแล้วเจสันลาก่อนถอยไม่ได้แล้วดันมี3คนตาย2เหลือเจสันคนเดียวเจสันบอกแล้วยังถอยยังไงวะเนี่ยเป็นเซนติเนลถอยไม่ได้แล้วครับStars coming back, but they're going to use the lockdown here. Try to clear it out. I thought maybe they wouldn't, but I appreciate that they do. They realize the position that they're in. They need to close this out. โอ้ได้2 Mind Freak comes away with 2. เฮ้ยจริงๆแล้วยิงไม่โดนด้วยนะเมื่อกี้ยิงพลาดนะยังรีเซ็ตแล้วได้2อีกอ่ะไม่เห็นว่าเขาเดินไปขวาอุ้ยว่ะA 3K from Kiwi to keep the momentum going. ยื้อต้องสู้ดิวะเล่นให้สมศักดิ์ศรีครับอย่าไปยอมเป็นทีมรองแล้วไงโอ้แต่ช็อตนี้คือไมค์ฟิกยิงพลาดด้วยนะเราเอาใจฟุตเอาใจช่วยฟุตกันหน่อยดีกว่าจริงคือไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าผลการแข่งจะเป็นยังผลการแข่งจะเป็นยังไงอะไรก็ตามอ่ะแต่ฟุตคือท็อป8โลกเราต้องให้เกียรติทีมเขาหน่อยอ่ะเปเปอร์เล็กก็เป็นท็อปทีมแต่ฟุตก็ท็อป8เช่นกันครับนี่รายการแชมเปี้ยนแล้วเราอยู่ในรายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วไม่คิดว่าอเล็กจะทำเอานะแต่น่าจะอยากจบแล้วอเล็กน่าจะอยากจบแล้วมาดูกันว่าสิ่งที่อเล็กพอยเมื่อกี้เกิด Impact อะไรบ้างในการตั้งรับวินนี้ B2 A3 ดูสิไหนทีเด็ดไหมอันนี้ทีเด็ดไหม3-1-1 3A 1กลาง1 B ชาร์จคนเดียวที่ B คือ something เช็คไปถึงหน้า B แล้วโฮ A3 ถ้าเขาแห่ B คือ something ลาก่อยเลยนะแผนนี้แล้วเขาเลือกยัด A เจอไม่เป็นเหล็กอยู่กันเต็มเลยที่ A โอ้เอาดิเหลือคนเดียวคิวีเฮ้ยอันนี้คืออ่านขาดหรืออะไรวะเนี่ยเห็นแผนเมื่อกี้ป่ะ something solo B กลางมาคนเดียวเจสันสแต็ก A3 แล้วดันไปเช็คถึงหน้า B แล้วพอไม่เจอหน้า B ไปรวมกันที่ A แล้วฟุตตี A เต็มเลยอยู่ A กันเต็มเลยโอ้โหมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่อรุณสวัสดิ์ทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นพอดีตอนนี้ก็เช้าแล้วก็จบก่อน6 โมงจริงๆสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงไปไม่น้อยก็มากไม่มากก็น้อยนะถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยครับทุกคนแล้วเจอกันพรุ่งนี้ตี 2ครับขอตัวไปพักแล้วเดี๋ยวฉันไปถ่ายงานตอน 9 โมงครึ่งไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณมากครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ตี 2บ๊ายบายครับพรุ่งนี้เจอกันตี 2ครับ